yawng ngwi pyaw nga myit ga, ngu na yawng hkawhkam na Yesu Hkristu a mying nsang hta e shawng na shakram yu hku re ai. Dai ni, mali kaja nhtoi zinghka shani hta e, anhte Satang Kunling Kawdung nta masha ni a mara raw wunli la akyu hpyi hpawng kaba hpe ndai hkying ting kaw na anhte hpang sa wa saga. Anhte myit masin hpe shajin let shajang sa wa ga. Chyum daw hpe hti na re, Shakawn Kungdawn 100, kaji 4 hte 5 hpe hti na re ai. Shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wenyi hta e shakawn kungdawn let shang mu. Shi a chyeju dum nna shi a mying ningsang hta sha-a mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai. Shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi sahka prat ni hte prat ni a byin nga ai law. Anhte lamang hpe hpyi am lu ga. Htani htana agrin agrau nga ai sumsing lamu na Karai Kasang anhte Wa e, nang a chyeju hpe shakawn ga ai law. Dai ni, nang a hpan da ai ndai ahkying aten manap, Oktoba praw 9 ya shani ahkying aten hta e, nang hpe tsawra kamsham ai kashu kasha ni, nang a san da ya ndai nawku htingnu hta e du tsup let, dai ni kabu gara mai ai, chyeju shakawn ging ai ninghtoi hta e, anhte Satang Kunling Kawdung nta masha ni hku nna, mara raw wunli la akyu hpyi zuphpawng hpe anhte galaw lu saga ai re majaw, nang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ga ai law. Karai Kasang Wa e, anhte a ra rawng ai lam, n hkum tsup ai lam, nlang hte a yubak mara hpe nang law law kaw e sin kau ya na. Dai ni, nang a man hta e chyeju shakawn ai, wunli la ai, akyu hpyi hkam la ai lam, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe anhte jaw n-gun hkam la ai lam, ndai zuphpawng hpe mung nang a hkap la nna shaman ya rit ga. Kunling Kawdung nta masha ni a ra rawng ai lam, adadu sa, nlang hte a ra rawng ai lam hpe mung nang a raw hkaw yen seng kau ya na, dai ni tup na anhte hpawng de lam, nawku daw jau lam, mahkra hpe mung, sung htum ai mungga hpe htawt sai nna, anhte shara n-gup n-gau hpe mung, jai lang let e, yawng hpe anhte du sa ni yawng a myit masin wenyi n-gun atsam hkam la lu na, chyeju nang a shaman rit ga. Ndai hpawng ka-ang ru kre de du hkra, Chyoi pra ai wenyi lam woi ya rit ga she, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ap nawng ga, Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Chyeju kaba sai. Anhte shakawn mahkawn nambat 305 hpe shakawn ga. Anhte yawng rawt tsap let e, dai Madu hta chyawm shakawn ga. 305. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Dai ni, bat hpang langai ya shani, October praw 9 ya shani hta e, anu ni, Satang Hkan nu ni hku na chyeju shakawn poi galaw ai, galaw na ahkying aten ladaw lu la majaw, Karai Kasang Wa hpe ja ja chyeju shakawn ai law. Du sa ai sara kaba ni hte, magam gun ni yawng, hpungtau, hpung sara, hpung up, hpung magam gun ni yawng hpe mung, grai chyeju dum let, anu ni, anrat ni hku na hkap tau dum la nga ga ai law. Anu ni a lam, anu ni a kawoi kaji kahkai ni a lam hpe loi mi tsun dan mayu ai law. Anu ni gaw moi gangming ga e, gangming ga Bangja, Bangja mare kaw nga wa, nga lai wa ni rai ga ai. Anhte a kaji kawoi ni gaw moi, Nat Jaw prat kaw na, Nat Jaw prat kaw, Nat Jaw ai sha n rai, dangsa kaba, chaiwa kaba, galaw lai wa sai re. Dai hta e, anhte a kaji kahkai a kasha ni a amying gaw Lum Hkawng nga ma ai. Lum Hkawng yan Hkawng, Walum Jumtsang Hkawng Tsai yan a kashu kasha ni, matu mara ni rai ga ai. Satang amyu ni nga pra hkrat wa ai lam, dai aji yan awoi, kawoi di gaw, kasha ni sanit, marai sanit rai ma ai. Kasha, Nat Jaw prat re ai majaw, shanhte ni grai kasha law law shangai timung, asak n hkrung mat ai rai timung, shi chyan shangai ma ai ta rai timung, shi a kasha ni gaw ya matu mara ni naw nga ai gaw, marai sanit a kashu kasha ni rai nga ma ai. Dai hta e, anhte kagu hkan nau ni marai sanit kaw nna, Satang Hkawng Lum hte Jumtsang Lum Yoi yan a, yan gaw kahpu pa, kahpu kaba rai nga ai. Dai hta e, Satang Zahkawng hte Gawmaw Hkawng Nyi Lum Nyi, rai na, nambat masum gaw Satang Hkawng Hawng hte Galau Ying Nam, bai na, nambat mali rai jang gaw, Satang Hkawng Gwe hte Gawmaw Lum Nyi, ndai anhte a moi gaw, dai Hkawng Ze hte nga ai shaloi, Hkawng Ze gaw Zahkawng langai sha shangai shaprat da nna shi n nga mat ai. Dai hpang anhte kabu Hkawng Gwe hte bai kahkyin nna, ya, amoi gaw shara lahkawng hta lawm ai hku rai nga ai, Gawmaw Lum Nyi. Satang Hkawng Shawng a kasha, Satang Hkawng Shawng hte Zatau Tau Nan, Satang Hkawng Htawng hte Mahaw Kai Htang, Satang, anhte a kaning gaw langai sha, numsha gaw langai sha nga ai. Dai Satang Hkawng Tse hte Lagang Zahkawng yan a kashu kasha ni ya matu mara ni ya naw nga ma ai. Ya Satang Hkawng Lum hte Jumtsang Lum Yoi, Lum Yoi yan a, lai wa ai, dai mara ni hpe mung hpyi raw mayu ai re. Bai na, Zatang Hpawng Lum hte Jan Chyum Tsang Lum e yan a kasha ni gaw, Zatang Lum Tau, Zatang Lum Tau hte Zatang Lum Lam, Zatang Lum Yang ni naw nga ai hku re. Anu ni a kawa gaw Zatang Lum Tau rai nga ai. Zatang Lum Tau a kashu kasha ni, Zatang Tau Naw hte, ndai gaw Dama ni hta yawng a mying hpe ka shalawm da ai hku re. Zatang Tau Naw, Lahpai Zau Ring, kasha lahkawng, la kasha langai, numsha langai, Lahpai Zau Seng hte Lahpai Ja Seng Hkawn, Zatang Tau Nan hte Lashi Tu Lum, anhte kahkri Lashi Tu Lum yan a kasha gaw, Lashi Kam Seng hte Lashi Ju Ju rai nga ai. Zatang Tau Hawng hte Jum Tsang Seng Tawng yan a kasha gaw, Zatang Hkawng Naw, Zatang Hkawng Hkawng, Zatang Hkawng Nan hte rai ma ai. Zatang Tau Nyoi a kasha, anhte kahkri Laring gaw, shang tang Laring gaw n nga ma sai, rai timung, shi a kashu kasha, shang tang Hpung Ring Mai shan nu ni rai nga ma ai. Zatang Tau Ze hte Sun Lut, Hku Nan yan a kasha, Zatang Tau Ze ya, gade n na yang, sali wunli bai matut nna hkam la na rai nga ai. Zatang Tau Yang hte Sam Yaw yan a kasha, la kasha langai mi Blessed hte Joy, anhte a kaji kawoi ni a ban nat jaw dum sa kaba re hte maren, lai wa sai ahkying aten hta galaw shut hpyit ai yubak mara ni mahkra hpe hpyi raw mayu ai lam rai nga ai. Karai Kasang a chyeju san san hte sha n rai na, anu ni ndai Karai Kasang a chyeju hpe n-gup shinglet hte tsun dan hkra chyeju dum nga ga ai, ning rai nna, Karai Kasang de da ya ai mungdan hta e, ning rai nna, anu ni gaw hkum hkum tsup tsup rai nna, nga lu ai majaw chyeju dum ai, kasha ni mung grai chyeju dum let, anu ni ndai hku byin tai wa lu na matu, kasha ni, kanam ni, grai shakut ai lam rai nga ma ai, kasha ni tim, Karai Kasang a chyeju san san hte sha grai myit su ai kashu kasha ni rai nga ma ai. Matut nna bai kyu hpyi la ra lam hpe matut nna bai maw, numsha kaba wa hku na matut shana na re, grai chyeju dum sai law. Dai ni du sa ai wa, masha ji nban yawng hpe, tinang hku na woi awn ai sasa kaba ni hpe, ndai shara kaw na hkungga jaw dat lu ai gaw, akyu hpyi shalawm ra ai lam hta, anu ni, aning ni, ndai Indianapolis kaw hkrum zup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ga ai law. Karai Kasang lajang ai shaman chyeju san san re hpe chyeju shakawn mayu ai lam shawng nnan tsun mayu ai re. Nambat langai akyu hpyi shalawm mayu ai lam gaw, anu i, anau ni a kanu, Galau Chang Sawng, anu a hkam ja lam hte, ringkat shawk ai, shawk da ai lam hte seng nna, akyu hpyi karum ya na matu saw majin mayu ai nngai law. Nambat lahkawng gaw, ngai Zatang Tau Naw, asai lam shawk ai Karai Kasang lajang ai hku rai u ga, lam shagu hta Karai Kasang lawm yang chyu sha awng dang ai re hpe kamsham let akyu hpyi ya na hpe e, hkungga let saw kaji mayu nga law. Matut nna, nambat masum, Satang Dau Nan hte Lashi Tu Lum Hkan Nu wa ni a matu, Kanbau magam bungli galaw ai lam awng dang mu ga, rau nna, shan nu wa ni a asak hkrung lam hta mung rau nna Karai Kasang hte rau nna, rau rai nna awng dang mu ga, ma yan nau hpaji tam nga ai hta mung, Karai Kasang ra sharawng ai hku rai u ga, akyu hpyi karum ya marit, ngu nna saw kaji mayu nngai law. Matut nna nambat mali, Satang Dau Hkawng hte Ju Zang Seng Tawng Yan nu wa ni a matu, Kanbau magam bungli hte seng ai ma ni hpe woi awn ai lam Karai Kasang ra ai hku rai u ga, akyu hpyi karum ya marit law. Matut nna nambat manga, Satang Dau Nye Yan nu a matu, kanau Dau Nye shi galaw ai lam, Karai Kasang hte rau rai u ga, akyu hpyi karum ya marit law. Matut nna nambat kru, Satang Dau Ze hte Su Lup Hku Nan Yan nu wa ni a matu, ya gade n na yang, nye kaning hku nan rai timung, shangai chyinghkai wa na re ngwipyaw hkamja hte shangai la lu u ga, akyu hpyi karum ya marit law. Nambat sanit, Satang Dau Yang hte Samyu Shan nu wa ni a matu mung, akyu hpyi karum ya marit law. Matut nna garat, Satang Dau Yang a ningrum ningtau wa, nye garat Samyu rai timung, ndai shata 31 ya hta shi si dazing bai htai na re da, Karai Kasang hte rau rai u ga, akyu hpyi karum ya marit, ngu nna saw kaji mayu ai re. Nambat matsat, Satang, anhte wapawk rai nga ai Satang Htawng Dum hte Nupawk M Te Shan nu wa ni a dinghku a ntsa hta timung, Karai Kasang hte rau rai u ga, akyu hpyi karum ya marit law. Nambat jahku, Satang Htawng Nan hte Lashi Hkawn San Shan nu a galaw ai lam, magam bungli lam hta Karai Kasang hte rau rai u ga. Nambat 10, Satang Shawng Ye Yan nu wa ni a ntsa hta timung, Karai Kasang hte rau rai ya u ga, akyu hpyi karum ya marit law. Matut nna, nambat 11, Hpaw Je La Doi a matu, shi a asak hkrung lam Karai Kasang hte rau rai u ga. Nambat 12, Salang Galau Sau Ying Shan nu wa ni a matu, Salang Galau Sau Ying a hkamja lam a matu, 13, Galau Tingnam hte Galau Tingbawm Shan nau a matu mung, akyu hpyi karum ya na hpe saw kaji dat nngai law. Matut nna, nambat 14, Salang Lahpai Zau Gam Awng hte Jumzang Htang Ra Yan La a matu, dinghku a matu, matut nna aning Htang Ra rai timung, ngwipyaw hkamja hte ma hpe kabu gara shangai chyinghkai la lu u ga matu, 15, dai ni chyeju shakawn lusha hpe e Hkristu a tsawra myit hte shadu kajawng jaw nga ai nu wa ni yawng a matu, du sa ai nu wa hpung masha ji nban yawng a matu mung, akyu hpyi karum ya na hpe saw kaji dat nngai law, grai chyeju kaba sai. Dum nta masha ni hku nna, ginhti hte e, akyu hpyi chyeju shakawn na lam hpe, tang shana mat wa ai, kanu kawa hte, kanu kana hpe e, chyeju dum sai hku re ai. Ndai hkying dat hta gaw, dum nta masha ni hpe tsun shana mat wa sai hte maren, kaji kawa ni a shahpyit ai mara, nta masha ni a shahpyit ai yubak mara hpe akyu hpyi, hpyi nem mara rau akyu hpyi lamang aten re ai. Hku dum nta masha ni yawng rawt tsap rai nna, anhte tsawra hkungga ai, anhte amu sara, Sara Luhpai Zaw Law hku na, mara rawt tup shi ya na ahkying ten e, kun hku dum nta masha ni yawng rawt tsap ya rit, sara hpe mung, na saw shaga ga ai. Anhte ni ndai ten hta e, ndai America mungdan rai nga ai Indianapolis kaw, du dep shang hkungga sai rai nga ai, Satang dum nta masha ni hku na, dai ni kaji kawoi ni a lahtat kaw na, dai ni yup hkrat wa ai kashu kasha ni yawng hte, ning rai na, Karai Kasang a man hta e shagrit shanyem ai myit masin hte hpyi nem tawng ban ai lam hpe e, ngai hku na, akyu hpyi woi maw wa na re. Rai majaw, anhte yawng hte myit masin langai hte sha anhte akyu hpyi shang ga, ngu na yawng hpe ga sawk hkrit mi re. Akyu hpyi ga. Hpa na matu Karai Kasang Wa e, nang Wa Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha hpe e n gaw n wai tsawra myit hte woi lakawn ai, bau sin makawp maga ya ai npu hta e, dai ni kabu gara nhtoi kaja hta e, nang Wa a sagu hpung masha ni rai nga ai, Satang dum nta masha kashu kasha ni hku nna, nang Wa man hta e ning rai na, hpyi shashang let, shagrit shanyem ai myit masin, daw run ai myit masin hte e, nang Wa man de e, shang wa let, hpyi nem tawng ban mara raw ai lam hpe e, galaw wa ga yang, Karai Wa e, ya ndai ten hta nang Wa man hta e ning rai na, tsap let, hpyi shashang wa nga ai, nang Wa kashu kasha ni, hkumting de ga asak hkrung sa na hta, Wa e, mara raw, kyu hpyi, hpyi nem tawng ban mayu ga ai re. Dai hta e, shawng nnan, ning rai na, nang Wa man hta tsap taw nga ai, Satang dum nta masha kashu kasha ni, shanhte a kaji kawoi, kaji kawa ni a asak hkrung sa lam kaw na, yu hkrat wa ai dum nta masha ni rai majaw, shawng nnan, kaji kawoi ni a shut shai mat wa ai yubak mara ni a matu mung Wa man hta e, dai ni hpyi nem tawng ban, mara raw kyu hpyi ga yang, Wa e, kashu kasha ni a hpyi jahtau ai nsen hpe Wa nang madat let shaman chyeju mara raw ya rit. Shawng nnan kaji kawa ni rai nga ai, Satang Hkawng Lum hte Zunzang Lum Ye, rai na, kaji kawa rai nga ai, Satang Hkawng Ze hte Hkawng Maw Lum Ni, Satang Hkawng Hawng hte Galau Ying Nang, rai na, Satang Hkawng Woi hte Hkawng Maw Lum Ni, Satang Hkawng Chawng hte Satang Dau Nan, Satau Dau Nan, Satang Hkawng Htawng hte Mahaw Kai Htang, rai na, Satang Hkawng Tse hte Lagang Zahkawng, ndai kaji kawoi ni kaw na yu hkrat wa ai dum nta masha ni rai nga ma ai re. Karai Wa e, dai hta ndai kaji kawoi ni, ya sha, nang Wa man, du sa nga ai shawa daw tsa man hta e, sakse hkam let, sum mat wa lam hta, dai ni ndai kaji kawoi ni, lai wa sai aten law daw hta e, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta e, shanhte galai shai wa ai rai timung, kalang bai ji nat a agung alau hta ji nat hpe bai naw wa ai lam ni mung shanhte ning rai shut shai lam ni mung, shanhte hta tawt lai wa saga ai re lam hpe mung na lu chye lu ga ai re. Karai Wa e, ji woi ji wa ni a asak hkrung kasa lam kaw na, nang Wa gaw ndai Satang kun hku dum nta masha ni hpe, ji nat Satan a sim la ai yubak mara kaw na, nang Wa gaw ndai Satang kun hku dum nta masha ni hpe Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai ngu ai nhtoi de nang Wa gaw woi lakawn wa ai, Majaw mung, Wa a chyeju hpe, nachying wa chyeju shakawn ga ai re. Karai Wa e, dai majaw ndai ji woi ji wa ni, nang wa man hta e, chye ngan le shut mawa yubak mara, n chye na shut mawa yubak mara ni, law law mung shanhte ni tawt lai wa na saga ai re. Wa e, rai timung, ndai ji woi ji wa ni shut mawa yubak mara ngu hpe mung, mu lu let, Wa e, ndai ji woi ji wa ni a asak hkrung hkawm sa lam hta e shut sai mawa yubak mara ni hpe mung, dai ni ndai na myit dum let, Wa e, kashu kasha, shatan hku na hku, dum nta masha ni hku na, nang Wa man hta e shanhte gawng malai hku na hpyi nem tawngban ga yang, Karai Wa, mara raw ya let, dai ni Karai a n gaw n wai tsawra myit hpe e hkam la lu la na matu, Wa man hta e, ning rai na hpyi shatsang ga yang, Karai Wa, matsan dum la ya rit ngu na, nachying wa kyu hpyi mayu nga ga ai re. Karai Wa e, rai na mung, ya ndai Satang Hkawng Lum hte Zumzang Lum ni kaw na shangai shatat wa rai nga ai kashu kasha ni, Satang Lum Dau hte Galau Chang Chawng, ndai kanu kawa ni a kashu kasha ni, n-gun dum nta kasha ni, alum ala hte rai na, nang Wa man hta e, dai ni hpyi shashang let mara raw kyu hpyi ga yang, Wa e, nang Wa, ndai kashu kasha ni a mara ni hpe Wa nang mara raw ya rit ngu na mung, nachying wa hpyi nem tawngban na ga ai re. Karai Wa e, rai na mung, nang Wa gaw ndai kashu kasha ni a ntsa hta e shut sai mawa yubak mara, chye ngan le shut ai mara, n chye na shut ai mara, gawng kya na shut ai mara, mara law law shanhte tut lai wa sana ga ai re. Rai timung, nang Wa gaw ndai mara hpe, mara hte maren n jeyang ai sha, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe na la lu ai ahkang hte, nang Wa gaw makam hpe jaw ya majaw mung chyeju dum ai. Dai ni, nang Wa man hta e ning rai na hpyi shashang taw nga ai, tsap taw nga ai, kanu hku dum nta masha ni yawng a asak hkrung hkawm sa lam hta e, Madu Yesu Hkristu gaw anhte yubak masha ni a matu wudang ntsa kaw si hkam ya ai, hkaw ya ai, dai asai, Yesu Hkristu wudang ntsa kaw galaw ya chyeju hpe e kamhpa ai rai yang, dai Yesu Hkristu hte rau wudang ntsa kaw si hkam let, ji nat Satan a htawng kaw na lawt wa ai ni re ai hpe e hkam la let, dai ni Yesu Hkristu hpe hkye la madu ngu na hkap la kamsham lu ai makam hpe mung Wa nang jaw ya majaw mung, nachying wa chyeju shakawn na ga ai re. Karai Wa e, dai majaw, matut nna mung, nang Wa mungga hta nga ai hte maren, anhte shinggyim masha ni a yubak mara ni, kadi ba zawn ai na, hkyen ngai rai timung, nungri hku na hpraw ai ahkaw ahkang, anhte yubak mara ni shingpraw kaw hte shana tsan kang ai zawn, nang Wa gaw sakan satsan ya let, mara raw ya ai ngu ai ga sadi hpe Wa nang jaw ya majaw mung, nachying wa chyeju shakawn na ga ai re. Dai majaw Karai Wa e, nang Wa ga sadi nga ai hte maren, lai wa sai, ji woi ji wa ni a yubak mara ni, dai ni nang Wa man hta tsap taw nga ai kashu kasha ni, ndai Satang kanu hku dum nta masha ni hte n du n dep n hkap n nu ga ngu na, Wa man hta hpyi nem tawngban let, dai ni ndai kashu kasha ni a asak hkrung hkawm sa lam hta mung matut nna shut shai ai ni n tai ai sha, Karai a myit hpe shapyaw ya lu ai, Karai a kashu kasha ni tai let, yawng hte gaw Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ngu, hkap la kamsham let, lani mi sumsing mungdan gaw yawng hte bai hkrum zup lu ai kanu hku dum nta masha ni tai lu na matu, dai ni dinghta ga ntsa kaw na asak hkrung ai ten law daw hta, Karai Wa hpe e kamhpa manoi manat ai kanu hku dum nta masha ni tai let, Karai a hpung shingkang hpe dan dawng lu ai, Karai a arawng hpe e mala lu ai kanu hku dum nta masha ni tai let, dai ni hpung masha ni man, Karai a man hta e myit man pa ai amyu sha ni, kanu hku dum nta masha ni rai lu mu ga ngu na, hpyi nem tawngban ga yang, dai ni anhte ni hpe e n gaw n wa ai tsawra myit hte woi lakawn la let, anhte mara hpe mara hte maren n jeyang ai sa, n gaw n wa ai tsawra myit, shawang myit hte e anhte hpe htani htana asak hpe jaw na matu, Yesu Hkristu hpe dinghta ga de e nang wa sa ya gaw, ndai Satang kanu hku dum nta masha ni matu mung re ngu hpe hkam la let, dai Madu a man hta hpyi nem tawngban ga yang, anhte mara ni hpe e, mara hte maren n jeyang ai sha, tsawra myit hte woi lakawn la ya nga ai Madu Yesu Hkristu myit ningsang hta kamhpa let, mara hpe yin la let, hpyi nem tawngban ga ai, hpa na Madu Karai Kasang Wa e. Amen. Mara raw hku hpyi nawng ya ai, sara, up sara hpe chyeju dum sai hku re ai. Matut na anhte, kanu hku dum nta masha ni hku na, chyeju dum yu ai, chyeju dum ra lam ni nga mali hpe chye lu ai, ndai hkying ni hta e shagrau sha-a ai lam hpe, kanu hku dum nta masha ni aten la ya na hkying ten re. Dai ni, ndai zawn re i, anau ni a chyeju shakawn hpawng hta sa du shang lawm ai hpung masha i, shaga lai ni yawng hpe du sa yang majaw, grai chyeju kaba sai hku re. Anau ni, dai ni zuphpawng nagu byin wa ai gaw, i, anau ni Myen mung kaw nga tim nau n hkrum lai i, hkum hkum ra ra nau n re, na gaw ndai zawn re, hkum hkum ra ra rai ai shaloi i, Karai Kasang hpe chyeju shakawn mayu wa ai majaw, ndai zuphpawng byin tai wa ai lam re ngu, dai de, anau ni hpe bau maga wa ai anu hte kana bau i, bai le hpe ma chyeju myit dum ai hte, shan hpe mung anau ni myit hkrum let galaw da ai, nlaw nla kumhpa ni hpe mung shagrau na ga ai ngu, ya, shawng nnan gaw, sara ni hpe chyeju dum kumhpa shawng shalai na hku re, ndai hpe anu kaw na, anu Galau Chyang Sawng kaw na sara ni hpe kumhpa shalai ya na matu saw shaga ai law. Shawng nnan, anhte a hpung up sara Reverend Dumdaw Nawting chyeju hte ndaw la ndai kumhpa hpe hkap la ya na matu saw shaga ai law. Matut nna, Reverend Doctor Jum Maw San Awng ndai kumhpa hpe hkap la ya na matu saw shaga ai law. Matut nna, Reverend Lahpai Zau Lawt, kumhpa hkap la ya na matu saw shaga ai law. anhte buga sarama sayaw hkum naw chyeju hte numhpa hpe hkap la ya na matu saw shaga ai law. Sarama chyeju hte, sarama n lu sa wa jang, atau hpe tim, na chyeju dum numhpa. Madu na hkungkau ni hpe na numhpa sharawng lu ga ai. Shawng nnan hkungkau jang ma lasan chyeju hte numhpa hkap la ya matu saw shaga ai law. Madu na hkungkau lahpai jau ai numhpa hkap la ya matu saw shaga ai law. Madu na hkungkau hkam ma hkum myet chyeju hte numhpa hkap la ya matu saw shaga ai law. Nta masha ndai. Nta ndai. Ndai. Jan du, du ya. Madu na hkungkau lasi gumding chyeju hte numhpa hkap la ya rit. Madu na hkungkau lahtaw pawt ja chyeju hte numhpa hkap la ya na matu saw shaga ai law. Nga jang media wa. Hkoi na ma lu sa ya. Kumhpa shalai ya nu hpe chyeju hpa sai hku re, ya hkying ten hta gaw, dut na gaw, anau ni hpe i, bau maka wa ai anu hte kana baw hpe chyeju myit dum ai hte, kumhpa hpyi mi jang da ai hku re, kana baw tau nan hte anu hpe saw shaga ai hku re, kumhpa hpe ahpu tau hkawng kaw na shalai mat wa na re, shi kaw na mung chyeju dum ga i, myit kaw na paw pru ai chyeju dum ga ni hpe shi mung tsun, kraw kaw na, wa hpe kraw hkrat ga hpe shi kaw na tsun na re, ngu hpu tau hkawng hpe mung saw shaga ai hku re. Grai chyeju wa sai. Ya na zawn, anau ni Karai Kasang a chyeju san san de sha, anu anau ni ndai hku USA ga de ndai hku hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang hpe nachying wa chyeju shakawn ai hku re. Ngai hku na anu hte ahpawk hpe chyeju dum ga, tsun na ni gaw, grai law ai majaw, gara hku tsun na pyi. gara hku tsun na pyi n chye, chye hkra re. Shawng nnan gaw, Sorry. Nye nu, nye nu gaw. Nu gaw, ngai na majaw myi prwi hkra, myi prwi si dik ai. Ngai hkrat lai wa. Ngai na majaw, anu gaw myi kai. Anu hpe ngai myi yawn na hkru kai galaw lai wa sai. Ngai Malaysia gaw nga ai shaloi gaw, masha ni zawn htaw tsa ni, ka ni zawn, dai ni hpe gaw ngai chyi mi gaw n kajam ai re, rai timung ngai hku na gaw, lawng za ni, game ni, bawlung boi ni gaw grai lawng lai wa sai, gade ram nsawng ai nga jang gaw, tinang, anu wa ni sha na, nta jahpu byi n nga hkra, ngai dai hku kasup lai wa sai. Dai lam du hkra ngai galaw lai wa sai re. Ra kaw na dai kahpu kanau ni hpe ma hkoi na ma grai galaw lai wa sai, ra hku, dai hku, dai hpang jahtum gaw, anu gaw Myen mung kaw na gumhpraw shagun ya ai du hkra masha ni hpe dai hku, dai hku achyoi wa lai wa sai ga re. Dai anu hpe chyeju dum na gaw ngai gara, chyeju dum hkra tsun na gaw ngai hku na gara hku pyi n chye tsun hkra, hkraw gaw grai rawng ai ga re. Anu hpe, anu gaw ngai gaw nta ni yawng, kanau, kahpu kanau yawng kaw na ngai gaw lu mai rai nga, anu gaw ngai hpe, dai hku re ai majaw, anu gaw ngai hpe grai matsan dum, anu, nye daw kanau ni gaw, anu gaw ngai hpe sha tsawra ai, tsawra ai nga na, bai tsun de, anu. Rai tim, ya, ngai hku na hkam la gaw, dai hku gaw, n re, tinang kasha ni hpe gaw yawng gaw maren sha tsawra ai gaw rai nga ai. Rai tim, dai n kaw ndai ai hpe gaw grau na kayu na hte, dai hku lakawn lajang ai ga re hpe mung ngai gaw hkam la ai. Ahpawk ni, kanau ni gaw dai hku, anu gaw anau ni hpe wa na, nang dai ram tsawra ai, nang hpe sha dai hku, na majaw sha gara kaw mung shakut hkawm ai nga na, dai hpe dai, nu hpe grai taw ndang tsun hkra. Ngai gaw, anu hpe ngai ya du hkra, anu myi pyaw na hku, ngai hku na hpa n galaw ya shi ai. Ngai gaw, anau ni hpe, nye kanau ni hpe, nye kana ba ni hpe ngai gaw grai tsawra ai re. Rai timung, ngai hku na gaw, let twe nga gaw, akau hte gaw hpa n lu hpaw da, rai timung, anau ni hpe gaw ngai grai tsawra ai. Dai hku re, anu hpe, anu a chyeju hpe ngai grai ndang tsun hkra, grai chyeju kaba ai hku re, anu ngai hpe tsun ga ai, ngai gaw daw mai kaw na, kaji mi jaw hkra byin na re, tsun shaga ai kaji mi gaw na wa na re, kaji kraw kaw na tsun mi ai hpe gaw kaji mi tsun na majaw. Anu ngai gaw daw grai kaji ai kaw na, anu ngai hpe tsun ai, ndai ram sha law ai lam ngai shangai wa ai kaw na, nta gaw ngai gaw jam jau jaw htum rai nga, nta gaw. Dai kaw na, mayak mahka shamai shatsai na kaba wa tim, dai nga tan mali gaw du ai hte, dai n du shaloi, dai ngai wa nau, n kaw ndai nau kaji, nau tura, abaw, ping ping yawng yawng i, kaji masha pyi tai na zawn n re ai gaw, anu gaw, myit htum ndai, nye kasha ndai wa si yang gaw, n byin na re nga na, taw, Myen mungga i, bum hkan, tsi sara hkan dai hku, ba hkawm na hkan, hkan machyi wa, nu tsun ai gaw, nang si jang, nu shi ma hkan si na, dai hku myit tawn, myit da na myit dai hku galaw wa rai nga ai hpe tsun da na, galoi mung n mala, nu na tsawra myit ma. Dai n kaw ndai rai majaw, anu a tsawra myit gaw ngai grai hkam sha ai rai, anu hpe, gara hku rai tim, ndai hku jang, nye nu hpe ngai, moi ning covid ai, covid ten hta nu machyi makaw ngai gara hku, myi kaw gara hku, n chye nga wa tim, akyu hta hpyi na mi, sara ni hpe ma tsun dan, sara ni hpe akyu hpyi ya majaw, anu mung covid kaw na bai mai wa, grai Karai Kasang hpe grai chyeju dawm ai, grai chyeju shakawn ai ga rai, anu hpe ngai ya ten lu ga, shi myit pyaw na hku, anu hpe myit pyaw na hku ngai hpa mung rai n lu galaw shi ai, rai tim ngai galaw na ngu gaw, myi kaw gaw, ngai lu mai hkan galaw ai rai tim, myi kaw gaw anau ni hpe ngai rai tsawra ai ngu gaw, ngai gaw galoi mung dai gaw, nye myit masin kaw gaw bang da ai re. Tsun na gaw grai law ai, rai tim anu hpe, chyeju dum ai hku na, anau ni hku na, anau ni hku na n law n la ai, anu hpe chyeju dum kumhpa hku na, anau ni hku na lajang da ai hpe, anu hpe shalai yu ai hku re, ngai rau ze hku na, anu hpe shalai ya na hpe saw jin ai. Dai kaji gaw kaji ai rai timung, anau ni na tsawra myit gaw grai kaba nga ai. Nambat hkawng hku na gaw, anau ni a kawa hku ma, kawa hku ma woi lakawn wa ai, abaw, anau ni hpe grai tsawra na shi na matu ni n myit hkra, anau ni hpe sha myit na grai, anau ni hpe grai galaw jaw, galaw ya lai wa sai, bawk ai ma grai ndang tsun hkra, kraw kaw na grai chyeju dum ai ga ai. Anau ni Malaysia kaw nga ai shaloi mung, abawk gaw, shi gaw, man ai kan ai tim, anau ni gaw, u hte sha nga ai majaw dai, anau ni Malaysia kaw du ai shaloi hpa, daw UN ni ma n du ai majaw shi gaw, anau ni gara kaw nga nga hkawm tim, shi, dai, gara hku, sikpu di lai gara kaw nga tim, dai hku shi amu bungli galaw nga ai pyi shi, myi n chim hkra hpung hkan set hkawm ai. Shi na matu gaw, e se rai tim, anau ni na matu gaw, shi galoi mung myit tsang ai hte jang, Malaysia kaw bungli gade pa tim dai hku galaw lai wa ai. Abawk na grai chyeju dum ai. Anau anau ni ndai hku US ga du wa na hku ma ahpawk sha, gara shara shagu kaw ahpawk lam woi madun na anau ni hpe gang lung wa ai ga, dai hku re, ahpawk. Ngai gaw ahpawk hpe tsun ai, ahpawk, nang gaw anau ni hpe, anu ni hpe, dai hku nang lakawn ya ai majaw, na dinghku gaw, na prat gaw, kadai mung du ga hkrum na n re, Karai Kasang chye, anau ni nang hpe n lu karum, n lu karum rai tim, Karai Kasang gaw nang hpe kabai da na n re, nang galoi mung nang masha ni na, masha ni hpang kaw gaw galoi mung nga na n re, nang anau ni n lu karum tim, nang Karai Kasang hte nang galoi mung rau rai na re, Karai Kasang galoi mung shaman ya na re, ngu ahpawk hpe gaw galoi mung ngai dai hku n-gun jaw, kyu hpyi ga hte maren galoi mung gaw n-gun jaw ai, dai hte maren ahpawk. Chyeju shakawn, chyeju shakawn, Madu e, na chyeju hpe shakawn. Moi lai sai dai ni hte, du na ra ai ntoi ten hpe, Madu e, na chyeju hpe shakawn ai. Reverend Doctor Jung Maw San Awng kaw na, wunli la hpe hti ap nawng ya na ahkying ten re, sara hpe jaw shaga ga ai. Ayang yan gaw ma lahkawng rai le i? Pleasant hte Joy i? Okay. Nu wa ni, dai ni gaw, anhte kabu myi prwi ni hte rau rai nna, Karai Kasang a man de e, myit masin ni hpe shagrit rai nna, anhte shang ai ten re. Sara kaba langai mi tsun ga i, mara raw wunli la kyu hpyi poi kaba galaw ai ta. Yang, mara raw ai kumla mung n pru ma ai ta, haw haw ha ha hi hi ha ha rai nna, ngan rai nna, rai nna, grai kanu zawn zawn rai nna, galaw bu ai lam hpe e, grai myit n pyaw let nna, nanhte na wunli la ndai gaw majoi, shamying shamang she rai myit dai, myit masin kaw na n lawm ai she rai nga, ngu nna bat shat sha gade n na n gaw, dai kahtawng ni hta e, amyu myu re ai, n jaw n kang ai byin mabyin ni grai pru wa ai. Sara kaba galoi mung shadum ai gaw, mara raw wunli la kyu hpyi ai ngu ai ahkying aten hta e, Karai Kasang kaw e tinang a na ra rawng gawng kya ai lam ni hpe e, yin la let hpyan dan hpaw dan gwi ra ai. Karai Kasang kaw na chyeju wunli hpe e, hkam la ging ai kashu kasha ni tai na matu prat hpe gaw gam ra ai. Ya dai ni gaw ngai nang kaw lawm ai ten hta myit nta kaw ma hkam sha lawm ai i? Tinang a na myit masin hta na kaja wa nan ra rawng ai lam ni hpe e yin la rai nna, shawng lam chyeju wunli hte hkawm sa wa na ten hta e, dai tinang ra rawng dum ai Karai Kasang a man masha man hta na ra ai lam ni hpe gaw, dai ni na, dai mali zinhka nhtoi kaja wa ngu ga i, lami laman kaba rai ahkying ten hta ma, anhte atsawm sha rai nna, Hkristu hte rau sha rai nna, wudang ntsa kaw e anhte kau tawn da rai nna, Hkristu lam woi chyeju hkrum na hta hkawm sa na matu re ai. Rai yang gaw, myit e anhte tsun mau wa lam ni hta ndai nta masha ni gaw, zatang hkawng lung hte e jan zung, jumzang lum nyu ai ni a na aru arat ni kaw na rai nga ma ai ndai. Lalaw nta ni rai nga ma, num, la kru num langai re family kaw na, kasha alat family kaw na, zatang lung dau hte ya i anhte kanu woi jan, ndai chawng, galaw chang sawng, galaw chang sawng a na kashu kasha ni rai rai gaw, ngai myit hti yu i, ma kru, ma kru hte America mungdan kaw htum taw nga, kashu marai 11 rai manit dai. Mayat nanhte tsun mau wa ni na mying jahpan yawng hpe hkan madat wa yawng, dai ni kyu hpyi ra lam e lawk nga, marai mali 12 a na mying hpe ngai nang kaw tsun shalawm ra nga nngai, dai rai majaw, anhte sharang ga i, dai ni mali zinhka nhtoi kaja, labau mi shang ai ten hta myit e, nhpaw kaw tsun lai wa hte maren, anhte nta masha ni, myit masin ni hta e, myit malai majing hte rau sha i, myit malai ra daw ni hpe myit malai, gram lajang ra daw ni hpe gram lajang na myit ai, anhte kanu wa sara kaba hku na mung, anhte mara raw ai lam hpe, anhte hpe e, hpyi nem ai lam hpe hpyi ya sai, ya matut na chyeju wunli ningnan hte sa na ahkying aten hta e, Karai Kasang gaw anhte a na myit masin ni hpe jawm shakawn nna, shawng lam hta garai ra tsaw ai hku na prat hkrum lam hpe gaw gap let, dai hta chyeju wunli ni hte mayat maya galu kaba ringhkang kan ga awng dang ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang shatan lu na matu, anhte matut na Karai Kasang kaw ap nawng ga, kyu hpyi ga. Chyeju hpung shingkang arawng sadang de hpring tsup ai sumsing lamu na Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang makawp maga bausin lanu lahku de jaw ya nga chyeju shingyip shingna npu hta e anhte a na singawm sa lam ni hpe gaw gap lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai re law. Dinghta mungkan ga ntsa anhte prat pra ahkying aten hta e, garai wa ra tsaw ai lam ni hpe e myit ma matsun shaga galaw gun hpai hkawm sa chye ga ai zawn, kalang lang na mungkan ga na agung alau lam ni law law hta e, anhte a na myit ma matsun shaga galaw gun hpai hkawm sa lam ni wa, Karai Kasang hte grai nna me e, nhtan shai hku nna me e, prat hpe gaw gap chye kashu kasha ni rai nga ga ai ngu hpe e, dai ni na ahkying aten hta anhte kalang mi bai myit dum lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Dai ni gaw anhte kaji kawa rai nga ai, salang, satang, hkawng lum hte e, kanu kana jan, kanu woi rai nga ai, jumzang lum nyu ai, yen kaw na hkrat wa ai kashu kasha matu mara ni a na prat hkrun lam hta garai wa hkyen lajang ai prat mahkyen ni a lam hpe myit dum let ai nna, Karai Kasang a man masha law law man hta ra rawng gawng kya mat ai lam ni hpe mung yin la, hpyi nem let ai nna, rap raw ai hte rai nna, Karai Kasang Wa kaw na chyeju wunli ningnan ni hte rau rai nna, prat hpe gaw gap lu na matu, hkyen lajang let na lata hta anhte ap nawng nga ahkying aten rai nga ma li ai. Wa Karai Kasang e, anhte a na n hkum n tsup ra rawng gawng kya lam ni hpe nang madu a man hta yin la hpyan dan let nna rap raw ga ai. Karai Wa matut na hkap la na shaman ya re. Matut na shawng na prat pra sa hkrung hkawm sa lam ni hpe anhte gaw gap sa wa ga ai ahkying aten hta e, Lai sai hkying aten na anhte myit dum lu ai, n hpru n mai lam ni, n hkru n shawp ai lam ni, agang chyalang re lam ni, matsa shabat re lam ni, Karai Kasang a man hta e, masha law law man hta, manu n-gu rai na, sanggawm sa chye ai, anhte a na sanggawm sa lam a na akyang dingsa ni hpe e, dai ni anhte kau tawn da nna, shawng lam prat hkrun lam hpe gaw gap ai ahkying ten hta e, Karai Wa ra tsaw ai lam ni hpe hta e, prat hpe gaw gap nna, tsawm htap galu kaba, mayan maya kumja kumhkra ringhkang gan ga gahkraw hkrang awng dang ai lam ni law law hte e, chyeju jaw ya Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu na matu, dai ni anhte akyu ra hpyi alawng nga ga ai re. Ji woi ji wa ni a na ban prat hta e Karai Wa hpe e, n chye nna shut hpyit kau yubak mara, chye nna shut hpyit ai yubak mara ni a lam hpe hpaw hpyan let nna, shawng lam na asak n-gawm sa lam hta Karai Wa hte ni hkyep mayu nga ma ai re ai. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, nang madu matut na chyeju hte mai kaja lam hta lam woi la rit. Anhte tsawra ai kanu kawa kaji kawa ni rai nga ai, salang satang, lungdau hte e kanu kana jan galaw, chang sawng yan hpe nang madu shaman ya hte nna me e, kashu kasha marai kru shangai shaprat lu na matu chyeju hkawhkam hpe lu la nna, Karai Wa e, mayat maya kumja kumhkra galu kaba wa lu nga lu ai hta e, ya dai ni kashu 11 kraw kaw e langai mi rai nna, nang madu jaw da magang ai lam ni hte rau rai nna me e, shanhte na sanggawm sa lam ni wa, dinghta mungkan ga hta e mayat maya galu kaba wa nga ma ai re law. Lai sai ahkying aten hta e, anhte karing karang hta e, anhte nga lai wa mi rai timung, Karai Wa chyeju hte lam woi ya, chyeju prat hkrun lam ni hta e, anhte a nga pra masa lam ni hpe mungdan langai mi hpang langai mi hku na nang madu shadu ya nga hta e, anhte ginru ginsa hkrat lu ga ai hta e, ya dai ni, lai sai ahkying aten hta e, mu myit sindi ga ai anhte nga nna me e, ya chyawm ai gaw, maigan majoi rai nga ndai America ginra hta e, anhte nga pra lu na matu hkawhkam lu la hta e, ndai anhte kaji kawoi yan de kaw na hkrat wa kashu kasha ni marai kru, America mungdan hta e shanu machyu nga pra lu na matu hkawhkam lu rai nna, nang madu a na chyeju wunli ni hpe dai ni, shakawn kungdawn let shawng lam hta mung Karai Wa n lawm yang anhte sanggawm sa lam ni kaman di la rai nga ngu hpe myit dum let rai nna, na lata hta nawng nga ma ai re. Karai Wa e, chyeju hte mai kaja lam hta matut nna, ndai dinghku nta masha ni hpe lam woi la rit. Anhte kanu kawoi jan rai nga ai galaw chang sawng, angwi pyaw hte rai sha nna me America mungdan de shi du wa lu sai, kaba la ai chyeju rai sai. Kashu kasha madu mara ni nga pra nga ai, ning rai mungdaw mungdan ni hta e shi sa du kabye lu ai kashu kasha hte dum dum hkye hkye rai na, kanawn mazum lu na hkawhkam hpe lu la nu ai, chyeju nan rai nga re. Gaw, Egutu mungga e pra nga ai, Yawsep hte Ema, yanu wa ni a na sanggawm sa lam hpe sa mu mada la lu ai, Yaku a na shaman chyeju zawn re ni hpe e ya dai ni anhte kanu kawoi jan hkam la lu nga lu ai re. Wa Karai Kasang e matut nna galu ai asak hta kabu hkun num hkam kaja ngwi pyaw hte, kashu kasha ni a na nhtung nhka tai nna, Karai Wa kaw na shaman chyeju ni hpe e hpyi ginlen ya lu ai shaman ai ga ni hpe tsun nga lu ai, kanu kawoi, lani mi na nhtoi hta kake tai lu ai chyeju ahkang aya du hkra rai nna, na mauhpa chyeju lam ya ni hta e chyeju shakawn kungdawn sa wa lu na matu mung, Karai Wa e matut na lam woi let chyeju jaw ya mi ga, anhte na shisha kaba na matu akyu hpyi ga ai re. Chyeju Madu Tsang Madu Wa Karai Kasang e, kashu kasha madu mara ni a na prat ban ni hta e, anhte kanu kana jan dau naw hte e, kahpu kawa salang lahpai zau ring yan hpe nang madu shaman ai majaw chyeju dum ai. Ma yan nau ya na sanggawm sa lam rai nga zau ring hte ja seng hkawn yan a ntsa hta mung, nang madu matut na shaman ai hte ndai dinghku nta masha ni nang madu a ma masha man hta e, mayat maya kumja gumhkra let ringhkang gan ga galu kaba awng dang gumhpraw hkrang lu mu ga shaman chyeju shapring tsup ya rit ga, kanu kana jan ndai kaw rai nga ahkying aten hta ya sai lam galaw da nga ahkying aten re hpe mung na chye lu ai. Hkawn hkra byin lu ai chyeju hte rau rai nna me e ningrum ningtau hte e ma yan nau hpe America mungdan de shadu lu nna, na chyeju hpe shan nu wa ni rau sha na chyawm shakawn kungdawn lu nna, ndai ga hta e matut na prat pra sawm htap galu kaba sa wa lu na chyeju hpe mung shaman ya rit. Anhte kahpu kawa rai nga salang Kashi Tulung Kasu Ting hte e, Dau Nan Yen hpe e, nang madu hpungdim maga jahkrung rai nna, kashu kasha matu mara grau na shan nau ni a na prat hkrun lam ni hta e, galoi rai timung, nhtung nhka lai let, pawn ba lai wa ai chyeju ni hpe mung dai ni myit dum nga ma ai re. Anhte kahpu kawa Kasu Ting hte Anan Yen a ntsa hta e tim nang madu matut na shaman ai hte rai nna, shan galaw nga yi kam shawng lam masing masa lam ni hta e gumhpraw hkrang awng dang let, na mauhpa chyeju hpung shingkang ni hpe shakawn kungdawn let sakse tai lu ai, grau rau na daw wa hpe e matut na pawn ba lakawn lanawn lu ai dinghku hku na, nang madu jai lang let shaman ya rit. Ma yan nau kam seng hte chyeju, lani hte lani tsawm htap galu kaba wa lam hpe mu mada lu ai majaw chyeju dum ai. Karai Wa mungga hte n yet n hprai sha rai nna, prat hkrun lam hpe gaw gap let rai nna, nang madu hta e chye chyang hkungga tsawm htap galu kaba awng dang ai sanggawm sa lam hte rau rai nna, Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai shadang sha hte shayi sha rai u ga, Wa matut na shaman ya rit ga. Anhte kabu kawa salang tau hkawng hte e, kanu kana jan hpungtau seng tawng yan hpe nang matut shaman ai majaw, chyeju dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, grau na, shadang sha kaba na prat hkrun lam hta tawng ya mi na ahkying aten hta e, kanu a tsawra myit, kana ni a na tsawra myit, kanau ni a ntsa tawn da tsawra myit ni hpe shi chye nga ninglen, myit numshe shang kau hkrup ai ahkying aten ni nga lai wa sai lam hpe dai ni na man hta e yin la, seng ang ai hku hta hku kanau ni a man hta mung shi yin la nga ai re. Wa Karai Kasang e, n shut chye ai mungkan masha kadai n nga nga ai. Rai timung, dai shut ai kaw na mai kaja lam de hpe lam woi la gaw, Karai Wa chyu sha rai nga mu ga, anhte hku kawa wa myit dum lu ai shangun ai majaw, chyeju dum ga ai re. Matut na, ndai shadang sha hte shayi sha yan a ntsa hkam ja ngwipyaw hte hkan galaw nga i, ngam shawng lam masing masa lam ni hta myit dai kaw du sawn ai kaw pru rai, na chyeju hpe shakawn kungdawn let e, ma yan nau ni hpe bau maga lam madun matsun lu u ga, ma yan nau ni lani hte ni galu kaba wa nga masai. Hpawng naw, hawng hkawng hte hawng nan yan nau ni a na prat hkrun lam hta rai timung, nang Madu a man masha, man hta myi man ma hte sawng htap galu kaba, chye chyang hkum hpan ai hte rai nna, awng dang ai sa hpawng sa lam hta masha daw wa man hta e, na hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai myu a arawng mung a ginhtawng ni tai lu mu ga, shaman ya rit. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga, anhte kanau tau nye, ya, n nga ma wa sai anhte hkau jang dang la ring, hkau tawn da ahkying aten ni hta e, hkan nu rai nga ai, hpungring mai hkan nu hpe e nang Madu galoi mung, n kau da sha rai nna, tsawra myit hte gung hkup ya let, dai ni ndai ahkying aten du hkra rai nna, gang kang ai prat hkrun lam hta e, prat hpe gaw gap nga lu chyeju dum ai. Anhte kanau tau nye a na singgawm sa lam hta mung hkam kaja ngwipyaw simsa ai chyeju hte rau rai nna, shi ya yang galaw nga ai gam mali n-ga, shawng lam ting hta mung Madu lam woi ya hte rai nna, chyeju shakawn let nna, hkan nu a na prat hkrun lam hpe shim lum ai hte rai nna, me nang Madu hta chyeju shakawn lu u ga, ma chang dang hpungring mai, lani hte ni kaw lakai na sawng htap galu kaba wa lu ai kaba la ai chyeju rai sai, kaji karen ai lam ni n nga, sumsing kawa gaw shi hpe galoi mung yu lakawn nga ngu hpe myit dum let rai nna, mungga hta shi prat hkrun lam chye chyang hkum hpan sawng htap galu kaba rai nna, li mi na nhtoi hta myu a arawng mung a ginhtawng awng dang ai shayi sha tai let nna, masha daw wa hpe lakawn lu na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng sa wa lu u ga, Wa e, nang Madu matut na shaman ya rit ga, shi anhte kyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai hta sha, ga na shayi sha tau yang hte e Samuel yan hpe nang Madu hpung ting maka jahkrum let, ma Blessed hte e Joy yan nau hpe nang Madu shaman ya majaw, chyeju dum nga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai dinghku a ntsa hta nang Madu matut na mada mara ya rit ga. Na shadang sha hte shayi sha yan rai timung, matut na hkan yen galaw nga i, ngam shawng lam masing masa lam ni hta e grau grau na, mayat maya gumja ginhkrau, ringhkang gan ga awng dang ai lam ni hte rau rai nna, na chyeju hpe shakawn kungdawn lu u ga, ma yan nau rai timung, nang Madu a man masha man hta myi man pa hte galu kaba rai nna me e, hpaji mu lu kaba ni tai su lu nga mai kan chying e chyeju mung hpring tsup awng dang ai hte rai nna, masha daw wa hpe lagaw lanawn lu ai, grau na shadang sha hte shayi sha rai ga shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, anhte hku wa salang tau ze hte shama hpung nan, sumnu hpung nan yan hpe nang Madu hpung ting maka jahkrum let, ngwipyaw Hkristan hku hkrun lam hpe e lagaw lanawn let chyeju jaw ya nga majaw chyeju dum ai. Anan, angwipyaw sha rai nna, Myen mung de na, ndai shara de du wa lu ai chyeju ni mying kaba la nga ai re. Matut na ni hte ni mayat maya wa hta e, zuphpawng hpe nang Madu shaman ya nna, ya hkridung hkriwang hta mung, ma hkam la lu na matu na up na sin rai nga lam hpe na chye lu ai majaw chyeju shakawn ga ai re. Ndai dinghku na lata hta ap ga yang, Karai Wa gaw ndai dinghku hpe mada mara bau sin ya let, hkam kaja ngwipyaw chyeju galaw nga i, ngam shawng lam masing sa lam hta nhkraw hkrang awng dang ai wunli ni hte rau rai nna, na mauhpa hpung shingkang ni lam hpe prat ban hte ban matut na sakse tai sa wa lu u ga. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, anhte kaji kawa ni a na prat ban kaw na, nang Madu mai kaja lam hpe galaw nga mu, dai ni anhte sakse mu lu saga ai. Shadang sha hte shayi sha lahkawng kaji kawa ai ban kaw nna, kashu kasha marai kru hpe e shangai shaprat dat rai nna me e, ya dai ni kashu marai 11 hte nna me e, chyeju shakawn lu ai hkawhkang ni hpe lu la magang sai. Shawng lam mahkra ntsa hta ndai dinghku nta masha ni a ntsa, matut nna mayat maya gumja ginhkra ringhkang gan ga awng dang ai lam ni hte rau nna, Karai Wa grau htum ai ngu ai lam ni hte, sangawm sa lam hpe sakse tai lu mu ga, mai kaja lam hpe shadan shadawng lu ga, shaman ya rit. Ndai dinghku ni hte seng ai lu hta hku kanau ni mung law law wa ndai ginra hta nga pra nga hta e, dai ni anhte marai 40 jan America mungdan hta e shanu machyu nga lu na chyeju wunli kaba ni hpe lu la lu sai. Anhte hku wa salang Satang Htawng Lum hte kanu kana jan M Te, ndai Indianapolis mare hta shawng nnan du pra ni rai nga ma ai re. Wa Karai Kasang a chyeju kaba la nga ai law, lu hta hku kanau jinghku jingyu ni hpe galoi mung hpyen hten pa pa rai nna, tsawra myit madun let, lakawn lanawn nga kawa bawk shara hta nga nna me shan yen grau na woi awn lakawn nga rai ya, ndai ten hkying laman hta Tennessee de bu htawt nna, sut laga yum ga hte seng nna galaw nga ma ai. Wa Karai Kasang e, ya sharawt da yi nga nga, shawng lam hta hkrang shapraw na lam ni hta mung, myit dai kaw du sawn ai kaw pru ai na, na chyeju hpe shakawn kungdawn lu ai, awng dang ai dinghku hkrun lam hta e na chyeju hpe shakawn lu mu ga, ma yan nau ni, lani hte ni chyawm htap galu kaba wa lu ai, lum naw, lum nan, lum nyoi hte nna lum hkawng rai nna me e ma yan nau ni, grai rai nna, abawng alang rai nna chyawm htap galu kaba chyeju ni hpe mu lu ga majaw chyeju shakawn ai. Madu na ndai yan nau ni rai timung, nang Madu a man masha man hta myi man pa lu hte rai nna, hpaji a mu nu kaba ni tai tsup lu nga ai hkan chying ai chyeju hpring tsup ai awng dang ai singawm sa lam hta lani mi na nhtoi hta e, Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang ai shada ni masha law law hpe lakawn nawn lu ga, shaman ya re ga. Anhte yawng a na kana mung rai nga ai, htawng na hte e, hkawt san, yan nu yan a ntsa hta tim nang dum dut na mada mara chyeju jaw ai re ga. Magam ungyi ngam ni hpe shachyen shaja nna, hpung a magam ungyi ni hta galoi nga e nga rai nga ma e, shan yan shakut shaja nga ahkying aten re. Matut na hkam ja ngwipyaw hte awng dang ai singawm sa lam hpe madu lu nna, Karai Wa hpung shingkang bai shada shadawng sa wa lu na matu mung, Wa matut na shaman chyeju hte jahpring tsup ya mi ga, akyu ra hpyi nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga, anhte mayu nta de na rai nga ai, jahku ni rai nga ai, sang galaw sau ying hte hpung kata ja hpungtau bawk ja, ma yan nau ni, ying myaw, ying bawm hte nna, ying yung yan nau ni, ni hte ni galu kaba wa lu ai matu chyeju nan rai sai law. Anhte kabu kawa wa lai sai shaning kaw nna hkam ja lam ning ra mat ai rai timung, Karai Wa matsan dum ai lam hta e kau nna, mai sai hkam ja lu ai chyeju hpe hkam la lu ai majaw chyeju shakawn ai. Matut na asan apan mai sai hte nna, kasang kalang rai nna Karai Kasang a ningsang magam bungli hta e ap nawng daw jau rai nna, hkan yan lahkawng tup Karai Kasang a magam bungli ni hta e shingdep shingtau tai nga ma ai hte maren matut nna, grau nna chyeju wunli hpring tsup ai dinghku tai let na chyeju e shakawn lu ga, ma yan nau yan a hkrun lam rai timung, nang Madu a ma masha man hta e myi man pa hte galu kaba myu a arawng mung a gindawng tai nna, Karai Kasang a hpung shingkang bai shada shadawng sa wa lu na matu mung shaman ya ri ga. Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga, Chyawm Nyoi hte Zaw Mu, ma Zaw Lin Htun ni hpe nang matu shaman ya nga majaw chyeju dum ai re, dai ni jahku jahku ni hte rai nna me ndai ginra hta e dum dum hte hte na nga lu kaba la chyeju rai sai. Matut na hkam kaja ngwipyaw hte grau nna, shan nu wa ni galaw gun hpai nga yi ngam shawng lam, masing masa lam ni mahkra hta e grau nna na chyeju hpe shakawn kungdawn hpa awng dang ai lam ni hpe madu lu nna, chyeju shakawn lu mu ga, ma Zaw Lin Htun a na prat hkrun lam hta rai timung, kanu yan kawa a na bau maka lagaw nang nan e chyeju hta grau nna mungga hpe chye ai, mungga hta e prat hpe gaw gap sa wa lu shadang sha tai nna, nang Madu hta chye chyang gun hpan let nna, masha daw wa hpe woi awn ning shawng let Karai Kasang a hpung shingkang bai shada shadawng lu na matu mung, Wa matut nna shaman chyeju hte jahpring tsup ya rit ga. Anhte kanau kasha rai nga ai, Hpau Jung Ladoi, Hpau Je Ladoi, Wa Karai Kasang e, ndai shara kaw e nga ai hte kaw nna anhte hte galoi mung rau, galoi mazum nga lu ai chyeju nan rai nga, matut na rai timung, shadang sha galaw nga yi nga, shawng lam masing masa lam ni hta e, grau nna Karai Kasang ra tsaw lam ni hpe prat hpe gaw gap nna, awng dang ai lam hpe madu nna ma e, chyinghkai kanu hte dum nta masha ni hpe grau grau na lagaw nawn nawn ninghtoi jaw lu ai, anhte nawku hpung a matu n-ga, lam magup a matu Karai Kasang a hpung shingkang bai shada shadawng lu ai shadang sha hku nna ma e, nang madu matut nna jai lang let shaman ya rit ga she, anhte akyu ra hpyi nga ga ai re. Chyeju Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga, anhte hku kawa Salang Zau Gam Awng hte Jum Tsang, Htang Ra yan hpe nang matu shaman ai majaw chyeju dum ai, kashu kasha matu mara, mayat maya na matu, nang matu karum shingtau la sai majaw chyeju shakawn ai, ndai shata laman hta e chyu dik nga mung chye lu ga ai re. Grau nna anhte kanu kana jan, hkam ja ngwipyaw hkri dum hkri wang na ma mung hkam ja hte rai nna, shangai nhtoi ladaw gu ai hkying aten hta ngwipyaw san lapan hte rai nna, shangai chyinghkai lu nna ma myi man mu lu hte, mayat maya hkum ja hkum hkra na chyeju hta e shakawn kungdawn let rai nna ma e, hpung shingkang bai shada shadawng lu na matu matut na jai lang ya rit. Anhte hku wa de kanu kana hku na galaw nga, gam hpung ni nga, shawng lam hta hkrang shapraw na masing ni mahkra hte hta mung, myit dai kaw du sawn ai kaw pru rai nna, chyeju shakawn lu mu ga shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, grau na ya dai ni, ning rai nna, anhte makyin jahku jum yu ru sai baw pa ni, dum dum hte hte rai nna, na mauhpa chyeju ni rai sai law, ngu na ndai ladaw hta chyeju shakawn lu ga ai. Du na dep na ahkying aten hta, Yehowa hpe hkrit hkungga ai masha ni, mungkan ga hta e galu kaba wa na ra ai, nga na mung, anhte hpe e mungga hta e grau nna ga sadi jaw tawn da hte maren, ndai dinghku nta masha ni nlang hte gaw, ji woi ji wa ni a na ban prat kaw nna me kamsham lai wa sai, Karai Kasang hpe chyu sha gun ngu hpai shatai, dai lam kaw na n shut n shai rai na prat hkrun lam hpe gaw gap nna, Karai Kasang chyeju madu jaw ya chyeju wunli ni hta e matut na mayat maya, gumja gumhkra, ringhkang kan ga, mahkraw hkrang awng dang ai lam ni law law hte awng dang wa ahkying ten hta rai timung, ndai lam ni mahkra hte gaw Karai Kasang a chyeju rai nga ai, ngu ai hpe e, masha law law a man hta sakse tai lu ai dinghku nta masha ni byin tai lu na matu mung, ban hte ban nang dum tut na shaman rit. Seng a ngai hkawng ga de na mayu na ma hku kanau ni law law mung matut na nga na ma ai, shara shagu hta nga taw nga ni hpe mung chyeju jaw ya rit. Dai ni ndai chyeju shakawn mung hta sa du hkrum shingtau la nga ni yawng a na sumwam sa lam hpe mung nang matu shaman shaman rit, guji guyang ngu na lit la nna, shadu kajawng ai nga sawm shahtap, htaw wa htaw sa nga lam magup hpe nang Madu shaman ya rit, yawng hpe mung nang Madu matut na shaman jai lang ya rit nga, dai ni grau na ndai sadang dum nta masha ni hku na chyeju gun di la ahkying aten hta, mungga hte hkawm sa chye na Madu, mungga hte mung hku na tsam jaw na Madu, hkyen lajang da na nchyang mayam hpe nang Madu jai lang rit, sadang nta ni rai timung, mungga hpe na la ni sha n rai, dai mungga hpe hta e prat hkrun lam hpe gaw gap ai kashu kasha ni tai dat e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ban hte ban shatai shadawng lu na Madu matut na shaman jai lang rit, ngu nna, pyi na lam ging dan n kup tsup ai rai timung, anhte hpe hkyen wa za wa, chyeju, hkyen wa za wa yubak marai kaw nna, hkye moi hkrang shaw la dat e, awng dang ai lam ni hte rau na mayat maya hkungja hkumhkra shangun dat Karai Kasang hpung shingkang shatai shadawng ai lam hta jai lang nga ai, Madu Yesu a mying ningsang hta e, chyeju shakawn ai shawng lam mahkra hpe matut na ap ga ai, sumsing lamu na Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju hpyi ga hpe, na ya rit Madu, maja la ya Madu, myit sim ai jaw rit. Amen. Wunli la akyu hpyi ap nawng ya ai shara hpe chyeju dum sai hku re, dai ahkying aten hta, buga hpung a sen hkum hte Karai Kasang hpe shakawn ai ahkying aten re. Dai ni anhte nga ai Karai Kasang a sawk htum ai mungga hpe htawn shalai ya na matu, anhte tsawra hkungga ai Rev. Doctor Lawt Din hku na htawn shalai ya na ahkying ten rai ga ai, shi hpe shaw shaga ga ai. Dai ni, anhte Satang Kun Dinghku dum nta masha ni a mara raw hte wunli la akyu hpyi hpawng hta e saw shaga dat ai hte maren sa du ai, hpung sha ji nbat manawng manang, dinghku htingpyen yawng hpe e kabu gara, ndai shara kaw na mung hkap tau hkap hkrum la lam tsun yu hku re. Dai ni anhte Hkristan ni nawku hpawng gaw grai chye sa sai lu. Rai timung, nawku hpawng kaw mut rawng ai hku, nawku hpawng chye sa na matu mung naw ahkyak ai hku, dai ni gaw Satang ni a kaji kawa ni kaw na dai ni du hkra, Karai Kasang a chyeju hkam la ai drama e shanhte a mabyin labau kaw anhte hkam sha nang rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe jawm shakawn ai ahkying aten rai nga ma li ai. Dai majaw, dai kaw anhte shang lawm jang she, dai ni na nawku hpawng a namchyim anhte hkam sha lu na re ai. Dai majaw, dai ni anhte jawm n-gun la na matu mungga ga baw hku na, hpyi nem sit shang let chyeju wunli hkam la ga, ngu ai ga baw hpe lata da hku re, hpyi nem sit shang let chyeju wunli hkam la ga, anhte Myen hku na gaw, ဝန်ချတောင်းပန်တိုးဝင်ခြင်းကလည်း ကောင်းကြီးမင်္ဂလာခံစားစို့ ngu ai mungga re ai. Dai ni na mungkan gaw, sorry ngu tsun na grai yak ai mungkan re lu. Ngu nna, ngai na mara re, ngai shut sai re ngu tsun na matu grai yak ai mungkan re ai. Dik dik kaning n chye di na yawng chye tim pyi gaw, shut sai, sorry ngu tsun ai pyi gaw, htung wa n jaw. I, sorry law, shut sai law, ngu hku ra, grai n kam chyalu yin la. Ndai sorry n kam tsun ai majaw, dai ni mungkan majan byin wa nga ya, Israel hte Palestine manang ai shiga madat yang, Palestine mung shi jaw ai tsun tsun ai lu, Israel mung shi jaw ai tsun ai, kadai mung sorry n tsun ai, masha 900,000 hku gade jam jau tim, kadai ma sorry n tsun ai. Dai ni anhte dinghku ni hta madu wa madu jan sorry n kam tsun ai. I, kashu kasha kanu kawa ni lapran gaw sorry n kam tsun ai. Ngai shut sai nga kadai n kam tsun ai. Dai ni shinggyim masha ni Karai Kasang a man hta sorry n kam tsun ai. Karai Kasang e ngai shut sai ngu n kam tsun ai. Dai majaw Karai Kasang hte shinggyim masha lapran hta Chyum laika hku majan, Karai Kasang hte majan byin ai shinggyim masha ni grai law ai. Ndai sorry n kam tsun ai gaw, Hkristan byin ai ni kaw pyi naw, n kam tsun ai hpe naw shajaw la hku rai nga. Gara hku bai shajaw ta nga jang, Hkristan tai sai ni gaw, Yesu kalang hkye la sai ni gaw, sorry n tsun ra sai. Mara n hpyi nem ra sai. Yesu wudang ntsa yawng finish ngut mat sai re majaw gaw, kaga ni sorry hkum tsun chyai le, ngu na, mi kaw na pyi sorry n kam tsun ai ni hpe, i, mara hkum hpyi nu, ngu ai bai jat bang dat jang, kwat ti rai mat ai hku rai nga i, dan re Karai masa de nga jang gaw, re n tsun ra, hpa majaw sorry tsun ai nga jang, ndai wa hkra, mi anhte nta masha ni tsun ai na sai. Sorry ngu ndai kaw na tsun ai hte ndai kaw na pru wa n bung ai. Tinang kaw lama mi hkra hku ngai shut sai law ngu wa, tinang wa yawng mat. Madu jan a man kaw madu wa, sorry ngai shut sai nga jang, tinang wa n pru de ning? Dai feeling hpe n ra. E, manang wa hte tsun ai shaloi, sorry nga, dai feeling hpe n ra. Galoi mung tinang gaw, shi ntsa gaw, n daw htum gaw, maren nga mayu ai, shinggyim masha re ai. ဒီနေ့ sorry ပြောဖို့ အရမ်းခက်တဲ့ လောကကြီးမှာ ကျွန်တော် အသက်ရှင်နေတာ ဖြစ်တယ်။ ဘုရားရှေ့မှာလည်း မပြောချင်ဘူး။ လင်မယားအချင်းချင်းလည်း မပြောချင်။ ကလေးတွေနဲ့ မိခင်ဖခင်တွေကြားမှာ sorry မပြောချင်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ sorry ပြောဖို့ အရမ်းခက်တဲ့ လောကကြီး ဖြစ်တယ်။ ဘုရားရှေ့မှာ ကျွန်တော်တို့ sorry မှားပါတယ် ဝန်ခံဖို့ အင်မတန်မှ ဝန်လေးတဲ့ လူသားတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ နိုင်ငံအချင်းချင်း မိသားစုမှာ မှ ကျွန်တော်တို့ ပျော်ရွှင်မှုနဲ့ ကင်းဝေးနေကြတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Dai majaw dai ni, yubak mara hpyi nem ai ngu hpe Chyum mungga hku na shawng na daw hta jaw ai hku na, jawm chye na na sit shang lam du n-gun jaw mayu ai. Mara hpyi nem ai ngu hte, n jaw hku ma mai hpyi nem ai, i mi anhte kanu kawa sara Maw San Awng tsun sai. Kalang lang mara hpyi nem ai ngu gaw, majoi mi ta wun chye. I anhte shut na sai, ngai mung n dum sai, rai timung shut gaw shut na sai law, dai majaw mara hpyi nem kau ga, ngu nna i ta wun chye mara hpyi nem ai, kraw kaw n hkra sha, mara hpyi nem. Anhte ma ni, sorry tsun u nga jang, grai n kam chyalu, sorry, sa tsun na wa ma dai. Tsun sani nga jang, tsun sai le ngai sorry tsun. Ndai n jaw bai sa tsun u nga, sorry bai nga i, grai ta wun chye sorry tsun ai. Dai gaw, n jaw ai hku mara hpyi nem ai lam re. Lahkawng ngu na hta Hkristan dai nga tim Yesu mara dat ya ngu hpe tinang wa myit kaw, tinang myit n dik hkraw, mara dat ya sai law, gade tsun tim myit kaw hkam sha ai feeling wa n lu hkraw ai majaw, bai hpyi nem, bai hpyi nem na, Yesu mara dat ya ngu hpe n kamsham hkraw majaw, myit n dik hkraw majaw, tsun ai sorry i hpyi nem ai. Yesu gaw n masu ai, na yubak mara mahkra hpe wudang ntsa e hka wa ya sai yawng, once for all, kalang lata yawng na matu lawm sai ngu hpe, anhte hpa myit bawng bang shara nga ai. Dai hpe n kam nna mara jahkring hkring hpyi nem ai, dai mung shut ai lam re ai. Nambat masum ngu na Karai Kasang tsawra ai ngu hpe, anhte sak hkrung lam hta anhte galaw shut ai amyu myu rai wa jang, Karai Kasang ngai hpe myit n tsawra wa sai kun ngu nna, Karai Kasang tsawra myit hte dan daya shang ai hku na mara hpyi nem. Ndai masum gaw n jaw ai hku mara hpyi nem ai lam re ai. Dai majaw, mara hpyi nem ai ngu shaloi gaw, n jaw ai hku sit shang jang, Karai Kasang man gaw, i, shi ra ai hku n du ai. Nang gaw jaw ai chyum mungga hte bung pre ai mara hpyi nem lam ngu gaw, hpa baw wa re ta? Dai ni Karai Kasang gaw ta wun chye n ra ai, hkam sha lam hpa n lawm ai n ra, shi hpe n tsen nna, shi mara dat ya lam hpe anhte n kam hkraw nna mara hpyi nem dai ma n ra. Dai majaw mara hpyi nem ai ngu shaloi gaw, dai ni kashu kasha ni myit chye wa shaloi, kanu kawa hpe chyeju chye dum nna, tinang mara hpe yin la chye, ndai ga shadawn hte, dai mi sang lang yang, dai mi grau chye na nga zawn nga i. Ngai mung kaji yang gaw, nye nu a tsawra ai rai gaw chye, rai timung, ngai ra ai n galaw ya jang, nye nu hpe pawt ai i. Ngai kalang mi nye nu hpe grau tsun, anu ngai le i, na kasha n tai yang gaw, ngai grau hkrak nga wa. Hpa majaw ngai galaw mayu ai hpa mung nang n lu galaw ya, ngai ra ai hpa mung nang n lu mari yang majaw, ngai wa nang hta grau hkrak ai kanu a kasha sa tai yang, ndai hta grau ram na re wa, tsun ai hku rai. Tim dai ten hta gaw ngai gaw grai jaw sai ngu tsun dat ai na. Tim ya ngai kaba wa sha, hka, kanu langai hpe wa dan nga gwi tsun ai nye mara hpe dum ai i. Kanu kawa chyeju hpe myit dum wa magang, ngai wa grai shut ai she rai nga. Ngai dai hku n mai tsun ai re wa, ngai wa dai shaloi dai hku anu hpe, ngai wa dai shaloi awa hpe dai hku n mai tsun ai re hpe, grau grau dum wa. Dai majaw, anu e ngai dai shaloi dai hku tsun ai wa, ngai shut ai, ya bai myit yu yang, ngai wa grai shut ai she re. Tsun ai shaloi, kanu n tsawra ai hpe tsun nga n re, kanu mara n dat ya na hpe hkrit na tsun ai ma n re, tim nang nan nang gaw, kung hpan wa, chye myit wa shaloi, myit su wa shaloi, bai nhtang myit ai shaloi gaw, nambat langai kanu a chyeju hpe myit dum ai, kawa a chyeju hpe. Dai majaw bai myit myit yu ai, chyeju dum ai a marang e, kalang ta hpa lawm wa ta nga jang, ngai wa grai n hkru ai wa she re, ngu, tinang mara hpe myit dum wa ai. Dai majaw ya dai ni anhte Satang hpun dinghku dum nta masha ni a mara raw wunli la hpyi ai ngu hpe yu dat ai hte anhte mi na sai. Ngai gaw kabu wa hku rai. Ndai chyeju lu la chyeju ni hpe ya nang kaw mi tsun ai i, shan nau ni marai kru, marai lahkawng masum rau nga na pyi n mai byin ai ndai prat hta gaw i, nga tim pyi gaw, o, kaga, i, ayai aya rai nga, rai timung, ndai ni yawng hkrung na, ndai America kaw ndai ram hkrung na sa lu nga, moi lai wa sai de na, chyeju ni hpe myit yu, myit yu, dai kaw kanu, dum nta masha ni kana chyeju ni hpe myit yu rai jang, chyeju ni hpe hti jang hpa baw ma mu wa ta nga jang, tinang a n ging dan ai mara ni hpe mu wa ai. Dai gaw jet ai Hkristan wenyi lam hta kunghpan wa ai kumla re ai. Chyeju chye shakawn ai kalang ta dai kaw lawm wa gaw, tinang yubak mara hpe grau grau mu wa ai. Moi ngai jawng lung wa ai, jawng kaw na jawng up sara kaba John Makata hpe Hkristan langai mi i ga san san ai. Sara kaba, ngai gaw Chyum laika hti magang, mungga chye magang, ngai wa Karai Kasang a man e yubak mara grai law ngu hpe myit dum nna grau grau yubak mara hpe hpyi nem nna tawngban nna sit shang mayu dai shut ai i? Shi tsun ai, nhtoi de san wa magang, masha gaw tinang kaw hpa baw kap ai mu magang, dai ni nsin kaw pat sa yu grai tsawm dum nna le wa i, tim asan re wan bai hpaw dat jang wa shara magup wa grai naw kap taw nga. Mungga hte ni wa magang, Karai Kasang hte ni wa magang, nhtoi hte ni jang, tinang yubak mara hpe grau grau dum wa. Masha gaw myit su wa magang, tinang mara hpe grau dum wa ai. Dai gaw kung kyang ai kumla re. N kung ai Hkristan ni gaw chyeju sha chye shakawn na mara n chye yin la ai. Dai majaw, Hkristan asak hkrung lam hta kung kyang wa ngu gaw, sorry, grau grau chye tsun wa dai, lawm ai. Dai majaw, mi anhte kahpu kawa, kau tau hkawng kanu hpe, i nta masha ni hpe tawngban, dai gaw kung wa ai kumla re. Shinggyim masha hku nga jang, kadai mung shut ai hpe tsun na wa kaya ai, rai timung, kung kyang wa jang gaw, ngai shut ai hpe ngai yin la, ngai kaw hpa n yaw mat ai, ngai shut ai hpe yin la ngu gaw, mara raw ai hkrum na matu she re ai ngu chye na shaloi gaw, sorry grai kam tsun wa, Karai Kasang a man kaw shada grai kam tsun wa ai. Dai majaw, Chyum laika hta yu ai shaloi gaw, jaw ai hku mara yin la chye ngu gaw, nambat langai chyeju chye dum ai hte mara yin la chye wa ai, ndai kapyawn wa, mara hpe matsat wa majaw, tinang kaw lai wa sai ten galaw hkrup ai hpe yin la, ndai re ai. Re shaloi, Chyum mungga hta ndai gaw jaw ai lam re da. Dai ni Hkristan tai nga ninglen yubak mara yin la na asak hkrung ai lam gaw jaw ai lam re ngu hpe tsun nga i. Ndai Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw ba 1 kaw hti ai shaloi, Hkristan ni kaw, jet ai Hkristan kaw rawng ra kumla gaw lahkawng re da. Yawhan daw ba 1 daw ji 6 kaw hti shaloi, anhte shi hte kanawn mazum ai ni rai nga ga ai nga ninglen nsin hta hkawm nga yang gaw, anhte masu ga ai rai nna, tengman ai amu hpe n galaw nga ga. Jet ai Hkristan tai sai nga na, yubak chyu galaw pyaw taw nga dang nang masu ai ga re. Jet ai Hkristan ni gaw yubak galaw hkrup tim yubak hpe matsat ai ni, tinang tsun shut dat ai, galaw shut dat ai, rai tim pyi dai hpe grai maroi ni na hpyi nem mayu ni rai ra ai. Lahkawng ngu na hta, anhte yubak n rawng ga ai nga nna tsun ga yang gaw, anhte hkum hpe anhte hkalem kau ga ai rai nna, tengman ai myit anhte hta n rawng saga ai. Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte n ding n man ai nlang hte hta na, anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Anhte yubak n galaw saga ai nga na tsun ga yang gaw, anhte shi hpe masu ai wa shadu nna, shi a mungga anhte hta n rawng ga ai. Lahkawng gaw, yubak hpe n chye hpyi nem, ngai yubak n lu ai, ngai yubak n galaw sai ngu nna, yubak n chye hpyi nem jang, masu ai wa re ai. Re shaloi anhte gaw, anhte a yubak mara hpe madun nem ga yang, anhte yubak mara mahkra hpe raw dat seng eng kau ya na matu, Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam nna, anhte hpe ready. Ngai shut sai law nga dat ai hte kalang ta mara raw ya na matu, jin jin rai nna, mahkra hpe jau tau kaw na galaw da sai Madu Yesu lu ai re ai majaw, yin la dat na she. Mahkra yin la na mung n loi na re i, anhte Satang nta masha ni Karai Kasang e, ngai ndai mung, ndai mung galaw sai, mahkra yin la yang, dai ni anhte shat pyi n lu sha mat na re. Karai Kasang dai daram anhte hpe ate sik yin la na matu tsun nga n re, rai timung, ngai shut ai, ngai gaw ya mung shut ai, maw mung shut ai, rai timung, Yesu a marang e sha ngai gaw na a man hta ging dan ai wa tai re, ngu hpe yin la na dai hpe tsun nga re ai. Dai yin la chye ai gaw, Hkristan jet wa ga re, kung wa ga re ai. Ndai hpe n yin la chye ai gaw, atik me wa ga re anhte. Kalang la anhte, ndai identify with ourselves. Kadai hte atik me ngu shaloi gaw, ngai kaning rai kaba wa ngai malap kau ai, ngai kaji yang gade ram n hkru ai ngai malap kau ai, nye kaji kawa ni hte matut mahkai lam hta, tinang kaji kawa ni gade n hkru tim, tinang wa dai kaw na prawn wa zawn san, dai ni anhte n mai masu gaw, DNA test galaw dat jang, anhte gaw shi hkrai shi hpu wa n re lu, anhte hte matut ai nga. Dai majaw mi, Satang dum nta masha ni, au, anhte kaji gaw ning re, ning re kaw na re, dai majaw n ging dan ai gaw ngai sha n re, nye kaji kawa ni yawng mung Karai Kasang man e n ging dan ai rai ga, rai timung, Karai Kasang na chyeju a marang e ndai hku prawn wa rai ga, ngu nna yin la na rai. Dai gaw, dik dik gaw shinggyim masha gara de shadu ra ta nga jang, anhte gaw matut Hkris galaw mat wa shaloi, Adam kaw wa htum ai rai nga. Anhte yawng, Satang ni sha n re, anhte yawng wa Hkris galaw dat jang, Adam kaw wa htum nna, Karai Kasang hkum sha nga hpe sha nna yubak lu ai ni rai ga ai. Dai ni anhte Satang ni mara lu na, anhte ni gaw mara n lu na, sa dung taw n re lu. Ye. Kalang la anhte mara raw kyu hpyi sa nga jang, anhte hpa baw hkam sha tam, hpa baw mara ni wa shut na wa mara hte raw taw nga ma a kun ngu na, anhte sa na ni wa, dai hku hkam sha hku ra nga. Chyum laika hku gaw anhte yawng, kaja wa anhte a kaji kawa ni htaw Adam du dat jang, nang mung maren sha, ngai mung maren sha, mara raw hpyi nem ging ai ni hkrai hkrai rai nga ga ai. Dai ni shinggyim masha ni dai hpe malap kau, atik me yaw ga lu mat jang, ngai hpa n shut ai re lu ngu nna tsun wa ai. Dai majaw nambat langai ngu na hta, ndai re i, dai ni anhte mara raw ai ngu gaw, anhte hkum anhte Karai Kasang a man hta lu la chyeju ni hpe shakawn let, ngai wa n ging dan ai, nye kanu kawa, nye kaji kawa, dik dik gaw ndai shinggyim masha yawng anhte n ging dan ai. Tim Karai Kasang e Yesu Hkristu a marang e sha, dai ni anhte hkrung nga ga ai re, ngu nna sit shang ai, mara hpyi nem ai hte sit shang chye ai, ndai grai ahkyak ai. Dai majaw dai ni, Satang gun dinghku dum nta masha ni ndai aten la nna ndai lam hpe galaw lam re. Ndai hpe chye na shaloi, ngai n ging dan ai wa hpe Yesu mara raw ya na hkrung nga hpe chye na wa shaloi, shinggyim masha gaw kaga masha hpe mara raw ya na matu loi wa ai. Anhte nta masha shada mara raw na loi wa, kaga ni shut jang mara raw na, ra na loi wa ai. Ndai hpe n chye na jang, shada da mara raw hkat na grai ya. Dai shaloi shinggyim wuhpawng gaw n ru n ra, n pyaw n wan dinghku ni n ru n ra tai. Dai majaw nambat langai dai ni anhte shinggyim masha ni yawng Karai Kasang a man e n ging dan ga ai, rai timung, Yesu Hkristu a marang e shi kangka re dinghpring ai wa, anhte matu si hkam ai majaw, anhte mara hpe hpyi nem dat ai hte raw ya na jin jin re wa anhte lu ai marang e, anhte hpyi nem tawngban ai shaloi gaw, with confidence i dai ni, anhte ngai dai n dum tsun dat ai majaw, ngai dai n lu madun dat ai majaw, dai mara naw ngam taw n re, dai ni Satang gun dinghku dum nta masha ni a hpyi nem ai nsen hpe Karai Kasang grai madat na, yubak mahkra hpe raw hkraw seng kau ya ai. Nye kasha Magam gaw, galoi mung ngai hpe yup mahka gaw hpa baw wa tsun tsun ta. Shani shi hpe pawt da mahkra, shani gaw nau n yin la shana du jang, awa dai ma ngai shut ai re, sorry yaw, awa nang ngai hpe mara raw ya na ya, awa nga shana da jang shi nga n pyaw na wa yin la, shi hpe tsun, nang hpe awa mara dat ya chyalu re, dai pyaw pyaw yup naw, ngai gaw lawan yup na ra a la shi hpe, lawan yup naw, Wa dai ma ngai re, dai ma ngai galaw re, wora mai. E law, nang dai hku hpyi nem jang, awa gaw myit pyaw sai, yu, nu nga tim bai tsun, bai tsun re gaw. Dai ni anhte with confidence, Yesu e anhte yawng a mara hpe raw hkrup sai, nang raw ya sai, anhte kam ai, hpyi nem ga ai, dai majaw, hpyi nem ai ngu gaw, n kam na n re. Raw ya na hpe chye rai timung, anhte nan hpyi nem dat ai shaloi, raw ya sai, a sa. Ndai re ai. Dai majaw, mara hpyi nem tawngban na Karai Kasang hte sit shang ai ngu gaw, relationship building, Karai Kasang hte bai mahku mara, ndai lam re. Dai ni anhte yawng chye na hku tsun ga nga jang, mara n raw ai ni gaw, GPS kahtawk da nna destination nang de nga lam ding ding madun ai hpe, nang kam ai de magaw hkawm taw na GPS gaw galoi mari rau ting bai galaw nna, lawan n du hkraw hte bung ai hku rai nga, dai mara raw ngai shut sai ya, GPS hku ngai n hkan mat sai re majaw, ngai GPS hku bai hkan na sai ngu nna, kalang bai shading ai hte bung ai. Karai Kasang a mungga lam hku n re sha, dam hkawm ai ten grai na sai, dai majaw, Karai Kasang e ya dai ni kaw na mara hpyi nem na gaw bai shading sa na re, restart mung re i, mara hpyi nem restart. Dai restart n lawm ai mara hpyi nem ai lam gaw n jet ai. Nkau mi gaw, sorry bai tsun, ya hkring bai shut, sorry bai tsun, ya hkring bai shut, restart pa n rai taw nga i. Du mare na sara tsawng naw gaw, kani ya ni a hpyi nem ai gaw grai hkrit ai re nga i. Ndai pat sakse hkam hpyi nem tawngban na hpang shani ngang gara kaw bai lagu daw sai. Dai restart n lawm ai gaw hpyi nem tawngban ai Karai Kasang n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a hpyi nem ai lam ndai lawm ra nga ai. Dai hte maren anhte shada da mara raw ai lam shalawm ra gaw, dai rai jang hte jet ai. Tsawmsatang tut dinghku dum nta masha ni Karai Kasang a man gaw sorry tsun nna grai hkrak sai dai majaw, ndai a asi gaw a baw ta, ta masha ni shada, anhte makau grup yin shada hta, ndai mara hpyi nem tawngban na mara raw ai chyeju hpe garan kachyan ai. Dai shaloi ndai chyeju hpe hkam sha ai. Dai majaw mara hpyi nem ai ngu ndai, jaw ai hku rai jang, Karai Kasang grai ra ai lam re. Anhte kanu kawa ni, ngai shadu yang mi, anhte kanu kawa i, hku na mung kasha ni tsun ai hpe, n tsun shi tim pyi mara gaw raw ya chyalu rai nga, mara raw majaw nang de sa wa mara n raw yang yu pyi n kam yu na rai nga i, mara raw n rau nga ai timung, hpyi nem tawngban ai nsen na dat ai hte moi na, mai ai ni mahkra hpe magap kau ya na, mu sai. Karai Kasang dai hku rai nga, anhte hpyi nem ai hpe na hte grai pyaw Karai Kasang. Karai Kasang pyaw jang, hpa baw byin wa ta nga jang, Karai Kasang myit pyaw jang, Karai Kasang kaw na chyeju ni wa jaw mayu wa ai. Hpa she n hta jaw dat i, anhte kanu kawa ni ma ni loi myit su jang, grai galaw ya mayu zawn, Karai Kasang mung shi kaw sit shang na shi hte shate wa sai, ding wa sai nga jang, chyeju shi hkrai shi lui wa ai. Ya, nanhte Jinghpaw ga chye ni nang gaw, wunli la ngu na ga da. Jinghpaw ga gaw wunli ngu ai, wunli wungau, sali wunli ngu grai lachyum sum. Chyum laika gaw nanhte tam yu mu, sali wunli ngu grai raw. Dai ni na anhte Hkristan ni gaw kalang lang Karai Kasang kaw chyeju hpyi la, chyeju hpyi la ngu na tinang ra ai hpyi ai, tim wunli ngu ai lachyum hpe n chye na. Myen hku gaw amwi ai nit ngu tsun. Jinghpaw hku sali wunli hpyi ai ngu gaw, ging dan ai ni sha lu re lu. Chyum laika hta Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta nga, nanhte hpe ngai sali wunli jaw na, mungdan jaw hpe sali wunli jaw na tsun ai, kashu kasha jaw hpe sali wunli jaw na tsun ai. Karai Kasang kaw na jaw ai gaw sali wunli re, amwi ai nit re. Amwi ngu gaw kadai ni sha mai lu ta, kasha ni sha mai lu. Ngai nye na sali wunli hpe kaga ni hpe n mai jaw, nye kasha ni hpe sha mai jaw ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na wunli ngu kadai sha lu ta, Karai Kasang a kashu kasha ni sha lu ai. Karai Kasang kashu kasha n tai yang, sali wunli n lu ai. Kalang lang anhte chyeju hpyi ai ngu shaloi gaw, ndai Karai Kasang kasha tai na hpe malap kau na, tinang ra ai hpe hpyi la ngut jang gaw, bai bai tat ta galaw. Dai majaw mungkan ga na sutgan gaw lagu la tim lu lu. Dai majaw ngai ramma ni hpe sharin hpawng hkan tsun tsun re, gumhpraw ra ai ramma ni mung ra ai nga tsun. Sa ngai hte damya sa tai ga, ngu yawng zim nga hku. Gumhpraw sha ra ai damya tai tim lu re. Gumhpraw sha ra ai masha ni hpe maw sha tim lu. Sutgan, mungkan ga na sutgan gaw, Karai Kasang kaw n hpyi tim nang kam ai hku kashun hkawm na, maw sha hkawm na mung lu ai re. Rai timung, wunli, sali wunli gaw hpyi la ra. Hpa majaw ging dan ai ni hpe she jaw ai re. Nang hkrai tam la n mai. Dai majaw dai ni sali wunli hpyi la ai gaw, Karai Kasang kaw na hpyi la ai. Karai Kasang a kasha ni hte sha seng ai baw, ndai hpe hpyi la. Dan Roma daw ba 8 daw ji 16 kaw na 17, i, Roma daw ba 8 daw ji 16 kaw na 17 hti ai shaloi, dai Wenyi nan anhte a wenyi hte hkrum nna, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai hpe sakse hkam ya ma ai. Kashu kasha rai nga ga yang gaw, sali wunli hkam la ai ni mung anhte rai nga ga ai. Hkristu hte rau hpung shingkang hkam la lu hkra, shi hte rau nni nkri hkrum nga ga yang gaw, Karai Kasang a sali wunli hkam la ai ni hte Hkristu hte rum ai sali wunli hkam la ai ni anhte rai nga ga ai. Chyum laika hta gaw nambat langai, sali wunli ra ai ni gaw kasha shawng tai ra ai. Yesu Hkristu hpe kamsham ai marang e Karai Kasang a kashu kasha tai ai. Dai hpe Chyoi pra Wenyi sakse hkam nga ai. Dai ni gaw sali wunli hkam la ai ni ma re ai. Dai majaw, dai ni anhte sali wunli hkam la lu na, Karai Kasang kaw na wunli hpyi la na ngu shaloi gaw, Karai Kasang kashu kasha ni tai na ndai gaw, nambat langai, requirement re ai. Dai Karai Kasang a kashu kasha tai sai ni, nambat lahkawng requirement gaw, mungga hte maren hkawm ai ni rai ra ai. Dai majaw, Yawhan a kabu gara shiga daw ba 15 daw ji 7 hta, nanhte ngai hta noi nga nna, nye a ga mung nanhte hta noi nga ai rai yang, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren nanhte e madat ya na ra ai. Ndai Yesu Hkristu a n-gup kaw na pru ai mungga re, nanhte nye a ga matsun hte maren ngai hta noi nga rai jang, nanhte hpa mi hpyi tim hpyi ai hte maren jaw na. Mauhpa re dai ni, Karai Kasang kashu kasha tai sai nga jang, mungga hte maren hkawm sai nga jang, hpyi ai hte maren lu na. Dai ni, Chyum mungga gaw ndai sakse hpe tsun da ai, ndai hpe kam na galaw ni kaja wa lu ai. Dai ni mara raw wunli la hpyi nna galu kaba ai law law hpe ngai mu ga ai. Dai majaw, mara raw wunli la hpyi ngu hpe, kaja wa Karai Kasang ra ngu hpe sakse law law. Ya anhte yawng chye i, sut du kaba, lup myang bumyun hte lup myang hka, shan nau a labau ni hpe law law anhte na ga na re. Shanhte gaw ban lun kahtawng gaw, ngai gaw dai kaw wa du sai, i, anhte dai maga na re majaw, shanhte kaji kawa langai mi gaw nawku jawng ndai shadaw hpe sa kahtam, sa kahtam jang, dai ahkyep hpe dai kaw na sara ngai hta, makoi da. Ma gade shangai timung, n hkrung mat. Dai mare kaw hpungtau pyi n mai da. Ngai du shaloi hpungtau pyi n lu, n dang ai grai na nna, dai shaloi she bai dang ai hpungtau hte hkrum ai shaloi, moi n mai dang ai da. Dang jang shara mi kaw kun sa si mat ai, dai mare chyeju n lu mat ai. Dai amyu ni chyeju n lu mat ai. Dai majaw jahtum e mara raw akyu hpyi nna, Karai Kasang a man hta sit shang ai shaloi, chyeju bai lu yang, chyeju bai hkam la taw nga ai. Dai majaw gaw, dai ni sut du bumyun gaw, shi lu la chyeju kaw na gara hku galaw na ya shi na, i, tau ye dan Living Water ngu gaw, sara dingla ni hpe sponsor galaw na matu company hpaw ai. I, shi a myu set dik dik ngu ai mawdaw lai gaw, sara ni hpe a Alaga jaw jawn ai. Ya an la mung ya tet pan let mat lu re, dai wa lu ai hte wa nang de sa mat na jawn na ten wa n nga ai. Prat tup jawn mu ta, mawtaw lai hta nga shara kam ai hku jawn mu ngat, kazik jaw ta. Chyeju hkam la nna, Karai Kasang hpe chyeju dum na asak hkrung lam hpe, ya, nawku jawng law law kaw, wudang kaw, dung seng kap sai nga jang, shi jaw ai gaw, ya hkai nung rau law. Karai Kasang kaw mara raw hpyi nem ngut ai hpang, chyeju hkam la nna, chyeju dum ai myit masin de daw jau law law re ai. Ngai mung dai ni hpe grai myit yu wa na, dai wa sai 2014 ning kaw gaw, dumdaw ni hpe shaga mahkawng wa, hkran nga manga sa mung na hpe shaga, anhte dumdaw ngu ai ni, mara raw wunli la kyu hpyi n galaw shi nga ai, dai majaw naw galaw la ga ngu nna, woi galaw, sara gumse, sara lamyat ni hpe shaga la na, i, dumdaw ngu mying gaw, anhte gaw nam daw law, num daw law, amyu myu nga kaw na, kam ai hku shaga kaw na, ya dumdaw gaw hkring taw rai nga, dai majaw ngai tsun ai, ya ndai gaw ati pyu kau saga ngu i, dumdaw nga gaw ati pyu kau saga, nang hpa mung byin ba na, Karai Kasang kaw kyu hpyi ap na, ndai gaw chyeju la ga, dumdaw ngu hte galu kaba sa wa saga ngu na, dingla ni yawng hpe shaga mahkawng na kyu hpyi ngut ai hte, kyu hpyi ngut ai hpang jahpawt wa she, ngai na nta gaw grai jau sa wa na, la langai mi sa wa, sara, ngai na gumhpraw loi ra taw na, sara hpe ngai lamu ga langai mi dut ya mayu le, hpa baw da baw lamu ga nga, chyi sha gaw re law sara, sen 10 ram hte dut ya, la kau ya rit law. Ngai sen 10 gara kaw na la na ngut ai, kaning re lamu ga ta nga sa yu dat yang gaw, hkaraw hkrai hkrai re, hkai sha na gaw kachyi sha ndai nawku ndai dung ai daram sha, hka nang na dai gaw n byin ai law, n ra law, n re law she karum la rit law, ma jawng bang ra na law. Ngai gaw sawn yu, mani sha chyeju hpyi la ta, wunli hpyi la ta? Dai hpawt ran gaw chyeju wa ai nta gaw du wa wa ngai wa n ra. Dai majaw ngai gaw, nang na lamu ga gaw n ra ai tim, mani sha wunli hpyi da re majaw gaw, Karai Kasang jaw ai rai na re ngu na, la kau ya na yaw kaning n chye di ngu na, la kau. Dai wa maning, dai sen 10 npu sen 100 kun hte la kau ai malap gaw, dai wa lana mi gaw hpung set na, sara nang na lamu ga ra ai, hkara wa ra ngu, dai hkyawk hkrai hkrai re dai ra ta? Ngai gaw dut sha mai na pyi n shadu, gade jaw na ma nga, sen 300 jaw na, ngai sen 10 hte mi da. Ka, dai gaw, sen 300 sha hkum di, sen 400 di u le, ngu ye. 400 gaw hkum ngu naw, sara sen 350 hte la kau ya na. Karai Kasang dai ni hpyi ai hpawt de sa jaw ai. Hpa sa jaw rai gaw ngai n chye rai timung, kaja wa ngai jawng lung shabrai ra ai ten hta wa, dai ngai sen 10 daram hte mari da lamu ga wa sen 350 hte lu dut sha. Ya, tsatang ni hpe wan ning jaw ga re. Hpyi gaw hpyi na jaw jang gaw bai n la n rai nang taw. Kalang la anhte gaw hpyi gaw grai hpyi re, sa jaw jang wa mau mau rai taw. Ya, Karai Kasang gaw hpyi hte maren jaw ai Karai Kasang re, rai tim anhte wa ji mya na n la la re. Anhte n chye, Karai Kasang hpa baw jaw na re n chye timung, hkam la na matu mung jin jin rai ra. Hkam la ngut jang bai jaw ai. Ndai hku na, Karai Kasang man kaw hpyi nem tawngban sit shang ngu, chyeju wunli hkam la rai na galu kaba wa na matu re ai. Dai majaw dai ni anhte Satang gun dinghku dum nta masha ni mung, Karai Kasang chyeju hpe shakawn nna anhte asak hkrung lam hpe Karai Kasang a mungga hte inlai byin hkra shading nna shawng de sa jang, hpyi mu ta, nanhte hpa hpyi yang hpa lu na re. Anhte gaw dai gaw n shading nna, ndai sara hpe hpyi shangun yang n lu hkraw, ndai sara hpe sara mahtang hkying hkawm ai na, asak hkrung lam gaw n hkying taw nga. Dai Hkristan ni mang hkam ai, Chyum laika hta gaw sara hkying na matu n tsun, na asak hkrung lam hpe mungga hte shading na matu tsun, shading jang hpyi ai hte maren lu ai. Chyum laika gaw ga shaka ningnan ga shaka dingsa dai sha tsun nga ai. Mungga de ding ai ni hpe Karai Kasang gaw chyeju jaw ai, sindi wunli jaw ai. Dai majaw ngai ndai hti na hpungdim na ra i. Tara Jahprang daw ba 28, Daw ji langai kaw na matsat, mi mahkawn mung dai sha re i. Dai ni ngai nang hpe hkang da mada ga yawng hpe hkan nang lu hkra, na Karai Kasang Yehova ga hpe nang atsin ayang madat n yang gaw, na Karai Kasang Yehova masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na rin dai. America gaw American ni hta grau shagrau na, masha amyu kaga ni hta grau shagrau na. Na Karai Kasang Yehova ga nang madat n yang gaw, ndai chyeju shaman nlang hte na ntsa du nna nang kaw pru na ra ai. Na mare hta chyeju shaman lu la na ra ai. Na i hkauna hta chyeju shaman lu la na ra ai. Nanhte nga ai hkawngti kaw chyeju lu na re, da, na i hkauna, dai ni anhte kaw gaw hkauna n galaw majaw, na su shi seng hta nang galaw ai i, company hta chyeju lu la na re, da, kashu kasha matu mara hta mung, na lamu ga nsi nai si hta mung, yam nga mayat maya ai hta na, na dumsu hte sagu bainam ulung ni hta mung, chyeju shaman lu la na ra ai. Na shingnoi htingga hta mung, muk gumrin ai ban hta mung, chyeju shaman lu la na ra ai. N hku shang wa yang, shaman lu la na ra ai. Shinggan pru wa yang, chyeju lu la na ra ai. Ngai gaw ndai hpe grai ra, n hku shang yang lu ai, shinggan pru yang lu ai ngu wa, ga pru dat shang dat sha galaw taw na zawn nga ye, galoi mung lu taw nga, dai majaw, pru wa tim myit pyaw da, shang wa tim myit pyaw, chyeju hkan nang hkawm nga ai rai majaw, sak hkrung lam gaw, nta kaw na pru tim, nta de wa tim mung, pru wa shang wa mahkra hta chyeju hpring ai. Yehova gaw nang hpe hpyen ai gumlau ni hpe na man e jasum kau na mu ai, anhte hpe n re hku maw ai ni, shanhte sum na re. Yehova gaw na ntsa e chyeju shaman lu la na hku tsun ya na rin dai, na Karai Kasang nang hpe jaw ai mung hta nang shaman ya na, nang hpe shaman ya na ra ai. Na sut dek hta mung, nang galaw ai lam magup hta mung, Yehova gaw na ntsa e chyeju shaman lu la na hku tsun ya na rin dai. Dai ni, Karai Kasang kaw hpyi nem tawngban sit shang nna Karai Kasang mungga hte matut hkawm sa nga yang, ndai chyeju ni, Satan gaw ni hku dum tam sha ni yawng hta Karai Kasang jaw na re, dai ni anhte du sa ni yawng mung, Karai Kasang kaw hpyi nem sit shang chye ai, Karai Kasang mungga hte hkawm sa chye ai ni rai yang, ndai shaman chyeju yawng anhte matu rai nga ai, anhte a matu Karai Kasang jaw da ga sadi ni rai nga law, ngu nna ndai lam hte gun jaw da. Anhte hpe Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jaw ai, sara hpe chyeju dum sai hku re ai. Dai ten hta anhte poi lamang a poi hku na shana na ni hpe shana na ten re. Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara nhtoi rai nga myit ga, masham a shakram nga re. Dai ni gaw, Satang hpun dagu dum nta masha ni a matu mali zinghka nhtoi kaja ai nhtoi shani langai mung rai nga ma ai re. Lai wa sai aten hta Satang hpun dagu dum nta masha ni a hpung kabang rai nna, hkawm sa hpa lam ni hpe yin la, hkam la rai nna mara raw ai, akyu hpyi lamang hte kaw rai nna chyeju wunli ningnan de e ginlen rai nna, ye pra hkawm sa na lam hta e, tut na hkawm sa lu na matu chyeju wunli ni hpe hpyi ginlen ai, nawku daw jau hpawng, chyeju shakawn hpawng rai nga ma ai re, dai hta e, saw shaga hte maren ni sa du shang lawm ai, tsawra ai ni gaw hpung sha ji ban, gade nde na, mayu dang na, makyin jinghku ni yawng hpe mung, kabu gara hkap hkum la lam hpe, nang bai hkap na tsun shana mu ai re. Poi lamang hkyen de sai hku na gaw, anhte ndai nawku daw jau hpawng ngut ai hpang, anhte nawku dum nta masha ni kaw na me e, tsawra myit hte e hkyen lajang tawn da ai, mungmai chyeju masha ni hpe e hkyen lajang da ga ai re. Ndai hpe anhte ngut ai hpang dai reception hall de anhte hkyen lajang da ga ai. Buffet ESF service system hku na anhte rai da ga ai re. Anhte nawku daw jau hpawng ngut ai hpang, ndai reception hall de tut na, lusha shagu ni hpe hkyen lajang da de, tut na shara la ya byin na hte, tut na shagu de si shang na matu, wa ni hpe, nawku dum nta masha ni a hkawng lai hku na mung, kalang bai hkam la bai, saw jen dat ai re, nawku daw jau hpawng ngut ai hpang gaw, dum nta masha ni, group hku hku e, hkye la ngut na jinghku jingyu, yawng hkra tut na na group hku hku hkye la ngut ai hpang hte ba de, lusha shagu de si shang na lam rai nga ma ai lam hpe, tsawra ai nu wa ni hpe, shana chyin dat ai re, yawng yawng lam ga hpe chyin la sai. shana ai, poi hpe chyeju dum sai hku re ai. Dai ten hta anhte chyeju wunli lusha, chyeju shakawn lusha hpe e, kyu hpyi ap nawng ya na matu, tsawra ai, Tau Hkai Sau Woi hpe e, saw shaga ga ai law. Anhte myi man langai de hpyi hpyi. Chyeju hpung shinggan ai hpung sabai tsaw htum ai Kawa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni anhte kabu gara hkying hta e, anhte ndai nawku htingnu hta e, anhte kamsham ai anhte hpung sha ni rau sha hkum tsup let, dai ni Karai Kasang man hta mara raw akyu hpyi chyeju shakawn hpawng bai anhte galaw lu na hkra nang wa jaw ya ai Karai Kasang chyeju bai shakawn ai hku re. Dai ni gaw anhte tsawra hkungga ai, anhte numsha ni rai nga ai, sadang dum nta masha ni hku nna Karai Kasang man hta e mara raw akyu hpyi chyeju shakawn galaw ai hku re. Karai Kasang ndai hta anhte nnan hpang e kaw na ya ngut wa ai ahkying ten hkra Karai Kasang nang lawm ai marang e anhte kabu gara de anhte galaw la lu saga ai. Rai, dai ni na ra ai Karai Kasang mungga hta mung anhte du sa yawng hkra mung, dum nta masha ni hte rau sha rai na, wenyi lam hta e n-gun lang mi bai ban la lu sai, Karai Kasang chyeju bai shakawn ai hku re. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai chyeju hpawng galaw ai ahkying ten hta rai tim e, du sa ai, anhte kamsham ai hpung sha ni hpe e, dum nta masha ni hku nna, tsawra myit hte daw jaw daw ya chyeju lusha ni hpe e hkyet tawn da lam hpe chye lu ai. Karai Kasang e, ndai chyeju lusha hpe anhte hta hta sha na hkyen nga ga re, shawng nnan anhte ndai lusha hpe anhte rai hta sha shi yang, shawng nnan Karai Kasang man hta chyeju shakawn lu ga re. Rau nna, Karai Kasang jaw ya ndai chyeju hpe dum nta masha ni chyeju shakawn na daw jaw ai hte maren, ndai lusha hpe e sa karum let sa shadu shachyawng ya ai, anhte hpung sha, ji hkra yawng hpe ma, dum nta masha ni hku na grai chyeju dum nga hku re. Grau nna, tsawra myit hte sa karum ai yawng a ntsa mung Karai Kasang e, nang kaw, nang wa kaw na, grau nna, nhpaw n-ya chyeju Karai Kasang tawn da ya nga rit, dinghku shagu hkum tek shagu a ntsa Karai Kasang chyeju htang ya rit ngu na mung, kyu hpyi ya mu ga re. Karai Kasang e, dai ni ndai mu mai lusha hpe rai tim e, anhte du sa ai anhte hpung sha ni rai ngu hta sha shi yang rai tim e, anhte myit dum akyu ara hpyi mayu hta e, grau nna ndai ahkying ten hta e, lu na sha na, bu na hpun na, yak hkak nga ai, tsawra ai kashu kasha ni a ntsa mung Karai Kasang na grau ai chyeju Karai Kasang tawn da ya rit, shanhte ntsa mung lu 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 sha ai, lu hpu lu hpun ai chyeju Karai Kasang tawn da ya rit ngu na mung, kyu hpyi myit dum ga re. Ndai mu mai chyeju lusha hpe anhte rai ngu hta sha shi yang, anhte hpe galoi mung lu na sha na, bu na hpun na, shaman ya n jin nga ai, dai hkye la hkrang na Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, shawng nnan chyeju shakawn na anhte rau sha hkam la na grai tsaw htum ai Wa Karai Kasang e. Amen. Lusha kyu hpyi ap nawng ya ai, Tau Hkai Sau Woi chyeju dum sai. Anhte shakawn mahkawn, 429 yawng gaw tsap let Karai Kasang hpe shakawn. Anhte kanu kawa ngut sara, Sara Rai Woi Madu Daw Nau Ding kaw na shaman ai hte, dai ni na mara raw chyeju shakawn kyu hpyi lamang hpe hpring sa da ga. Anhte yubak mara mahkra hpe asai awai raw hkraw seng yen kau ya nna, sumsing, sinli wunli, hpring hpring tsup tsup hte anhte hpe shaman ya, dinghta ga asak hkrung lam mahkra hta ra chyeju mahkra hpe jaw ya. Dai hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ra, Kawa Karai Kasang a tsawra hkungkawng hkungga ai myit, Chyoi pra ai Wenyi a lanu lamu makawp maga mada mara nna, ngwi pyaw hkam kaja shangun ai, lu sut lu su nga mu nga mai mayat maya, gumring gumrat shangun ai, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng lu hkra ai makam masham hta matut na ngang kang shangun ai chyeju akyu ra mahkra hte rau, Karai Kasang a matu mungga hte maren asak hkrung hkawm sa nna, sumsing sali wunli hta sha n-ga dinghta ga hta ra chyeju mahkra hpe hkum hkum tsup tsup rai nna hkam la lu ai shada da mara raw dat hkat nna ngwi pyaw kabu gara hte rau hpawng rau de nga lu chyeju akyu ra mahkra gaw, dai ni Karai Kasang na man hta e shagrit shanem rai nna sit shang nga ai, Satang dinghku dum nta masha ni yawng a ntsa shanhte hte seng ai mayu da ma lu sai hpaw pa, aru arat, kashu kasha mahkra ntsa ni e tsan ai shara magup de nga nga yawng a ntsa ndai Satang ni a mara raw hte wunli la kyu hpyi hpawng hta e, shanhte hpe tsaw ra let Karai Kasang myi man tau hte sa du nawku daw jau shang lawm nga ai yawng. Shakawn ging ai garai re, shagrau ging ai garai re.